Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Huktawan. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña Aleluya. Ñakaspaykipa ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakisqaña kaspaykipa, kusisqaña kaspaykipa, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Unqusqaña kaspaykipa, wañuypiña kaspaykipa, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Unqusqaña kaspaykipa, wañuypiña kaspaykipa, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway. Aleluya. Tayta Diosmi nisunki ñuqata qayakamuway. Paymi nisunki qayakamuway. Qayakamuway nisunki Tayta Dios. Ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Huktawan. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakipiña kaspaykipa, ña kaspaykipa, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Llakipiña kaspaykipas, aleluya. Ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, ñuqata qayakamuway, nisunkim Señornillay. Unqusqaña kaspayki, aleluya. Ñuqata qayakamuway nisunkim Señor nillay. Unqusqaña Kaspaykipas llakipiña kaspaykipas ñuqata qayakamuway nisunkim Señor nillay. Aleluya. Yupaychaykuy Tayta Diosta. Aleluya. Imaynam tarikunki? Llakisqachu tarikunki? Unqusqachu tarikunki pani? Tayta Diosta qayakuy. Tayta Diosta niy yanapaway taytallay. Aleluya. Niykusun Tayta Diosta. Taytay qammi riqsiwanki. Aleluya. Gracias Taytay, gracias papallay. Aleluya. Nisun Tayta Diosta. Taytay qammi riqsiwanki. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya, Taytay yupaychayki. Taytay Qammi riqsiwanki. Yachanki. Ima ruwasqayta yachanki. Pensamientoyta yachanki. Aleluya, aleluya. Yapatawan nisun. Taytay, qammi riqsiwanki. Yachanki. Ima ruwasqayta yachanki. Pensamientoyta yachanki. Ñan purisqayta maymantaq risaq qayllaykimanta maymantaq risaq qayllaykimanta urqu puntanman chayaykuptiypas. Aleluya. Chaypim kachkanki Taytay. Qammi riqsiwanki, qammi yachanki sunquyta. Aleluya. Chaypim kachkanki. Qhawawachkanki. Chaypim kachkanki. Qhawawachkanki. May Aleluya. Qayllaykimanta maymantaq risaq qayllaykimanta urqu puntanman chayaykuptiypas chaypim kachkanki. qawawachkanki. Lamar quchaman chayaykuptiypas chaypim kachkanki, qawawachkanki. Gracias, papallay. Gracias, taytallay. Gracias, ni Tayta Diosta, gracias. Makikita huqarispa ni taytay, gracias. Qammi riqsiwanki, qammi yanapawanki sapa punchaw. Atiynikiwan ya yapaykuway. Atiynikita ya yapaykuway, yanapaykuway ni Tayta Diosta. Qayakuy pani wawqi, qayakuy. Aleluya, payqa kaypim kachkan. Kuyaykim ni wawqillay panillay Tayta Diosta, kuyaykim. Kuyaykim taytay, qammi riqsiwanki kuyasqayta, qammi yachanki ñuqa kuyasqayta. Qammi riqsiwanki taytallay. Aleluya, papallay, aleluya. Gracias, taytay. Gracias, papallay, kaypim kachkanki qamqa, taytallay. Qamtam yupaychayki, qamtam yupaychayki. Hatun Dios kasqaykimanta, gracias, papay. Gracias, taytay, kay tuta, taytay. Rimapayawayku, taytay, atiwan. Aleluya, qillqaykita, taytay, uyarisaqku kay punchaw, kay tuta. Rimapayawayku llapallaykuta, taytallay. Qamya rimaway, taytay, rimapayawayku sunquykuman. Chaskikusaqkum qam niwasqaykikuta, taytallay. Gracias, papay, gracias, taytay. Aleluya. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Dios taytanchik saminchasunkichik paniykuna wawqiykuna. Amén. Taqllakuykuy Tayta Diosman, taqllakuykuy. Aleluya. Payqam kaypi kachkan. Amén. Yupaychasunchik. Aleluya. Chaynataqa gloria a Dios napaykunchik llapallan kay Perú suyupi qawmachkanchik kay Facebook ukuntakama wawqiykuna paniykuna. Paykunapas qawmachkanchik, paykunapas Tayta Diosta riki yupaychachkan. Huancavelicanmanta, Ayacuchomanta, Cuscomanta paykuna riki qawmachkanchik, paykunapa riki Tayta Diosta yupaychachkanku. Aleluya, wasimpi, maypi tarikusqanpi, paykunapas yupaychachkan Tayta Diosta. Amén. Aleluya, takiykusun Tayta Diosman. Amén. Aleluya. Kay alabanzam nin maskay Diosta. Haykataq maskachkanchik Tayta Diosta? Haykam Tayta Diosta maskachkanchik? Amén. Sayariykusunyá paniykuna, wawqiykuna. Amén. Chirichus hapirusunkichik. Amén. Chirichus. Chiriyamuchkanmi riki. Amén. Takiykusun. Amén. Aleluya. Kay iskay punchawman qayakurunchik Tayta Diosta. Amén. Kunkanchikpas. Amén. Ima imach pasarunpas kay kunkanchikta. Amén. Tipikusqa hinañam kachkan. Aleluya. Riki iskay puncha Tayta Diosta qayakurunchik, Taytay yanapaway, Taytay kallpata yapaway, atiyta quway. Qayakusqanchikpi riki kay kunkanchikpi riki mana chaqrakurun riki. Allintañachu mana atipamun riki wawqiy pani. Pero sap llapallanchikyá yupaychasun. Amén. Gloria a Dios. Takisun wawqiy pani. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkallasparaq maskay Diosta ninmi chay alabanza. Amén. Gloria a Dios. Yanapawasun. Amén. Paninchikkuna. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Qallaykusun. Amén. Qallaykamuychik paniykuna. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq Llaraq Diosta, maskay Diosta, maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Maskay Diosta, maskay Diosta, kawsachkaspallaraq maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Suyasaraq nispaykiqa punku wichqakuruptinmi hawallapi qiparunki maskay Diosta. Ay, imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman, iñiy Jesucristoman ña. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Aleluya. Iñiy Jesucristoman naypaq. Iñiy Jesucristoman ña. Iñiy Jesucristoman ña. Iñispaykim. Iñispam salvo kallanki. Aleluya. Iñispam salvo kallanki. Iñiy Jesucristo. Iñiy Jesucristoman ña. Yapatawan. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman ña. Iñiy Jesucristoman ña. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristoman ña. Iñiy Jesucristoman ña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman ña. Iñiy Jesucristoman ña. Sunquykiwan iñispa salvo kallanki. Aleluya. Sunquykiwan iñiy paniy wawqiy Jesucristopi. Iñiy Jesucristo. Iñiy Jesucristoman ña. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Sunquykiwan iñispam salvo kallanki. Iñiy Jesucristoman ña. Iñiy Jesucristoman ña. Aleluya. Aleluya. Sunquykiwanñachu iñirunki wawqiy paniy Tayta Diosman? Amén. Iñirunkiña Jesucristoman salvoñam kachkanki. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan wawqinchik Saúl Pérez pay, aleluya, Tayta Diospa qillqanta ñawiy kawachunchik. Amén. Tayta Diospa qillqanta ñawichaykunqa. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan wawqinchik. Gloria a Dios. Dios Taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta paniykuna wawqiykuna. Amén. Gloria a Dios. Haykam kusisqa kachkanchik. Amén. Llapallanchik porque kachkanchik Taytanchikpa wasinpi. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa saludakuni redes sociales qhawakuqkunatapas. Gloria a Dios. Y chaymanta michiqninchik pastora Esther Castillotapas saludaykuni. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa chay kusikuyllawan Taytanchikpa qillqanta kichaykusunchik. Amén. Gloria a Dios. Kay libro Romanos, gloria a Dios. Hatun patachaynin, chunka hatun patachaynin. Gloria a Dios, 8 14. Romanos capítulo 10, versículo 14. Gloria a Dios. 10, versículo 14. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Chaynaqa ñawinchaykusunchik. Taytanchikpa sutinpi. Gloria a Dios. Alabado Jesús. Amén. Gloria a Dios. Imaynatama mañakunqaku payman mana iñichkaspankuqa? Imaynatama iñinqaku payman mana uyarichkaspankuqa? Imaynataq uyarinqaku pipas paykunaman mana willachkaptinqa? Imaynatataq willakunqaku mana pipas kachachkaptinqa? Chuya qillqapim kaynata nin: Mayna sumaqmi allin noticia willakuqkunapa puriyninqa, nispa. Ichaqa manam llapallanchu allin noticiata kasukunku. Isaiasmi nirqa: Señorlláy, pitaq willakusqaykunataqa creerqa? Nispa. Amén. Chaynaqa, gloria a Dios, yapaykusunchik kay 15. Amén. Gloria a Dios. Imaynatataq willakunqaku mana pipas kachachkaptinqa? Chuya qillqapim kaynata nin: Mayna sumaqmi allin noticia willakuqkunapa puriyninqa, nispa. Gloria a Dios. Chaykamalla wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Chaynaqa mañaykusun taytanchikta. Gloria a Dios. Taytay Diosnillay, qanmi kanki tukuy atiyniyuq. Qanmi taytay kunan kay horaspi rimariwankiku taytay. Gloria a Dios, yachachiqkunata huqariyta. Chaynaqa taytay, chaypiya wawqiypa aniyniy, taytay huqariway niy. Taytay huqariway, ñuqapas willakuyta munani niy. Gloria a Dios. Taytay huqariwaykuy llaqtaykita. Chaynata huqariy taytay yachachiqkunata. Kay qichwa simipi taytay. Huqariy Diosllay taytallay. Yanapawaspaykiku. Chuya espirituykiwan masta juntawaspaykiku taytay. Gloria a Dios. Dios taytay, qanmanmi achuykamuyki kunan kay horas. Qanya taytay, munasqaykita ruray vidaykupi. Kaypim kachkaniku. Kaypim kachkani niy wawqiypa niy. Kaypim kachkani. Taytay, ari, kaypim kachkani niy. Taytallay, Diosllay. Qayakamuykikum taytay, huqariwayku. Huqariy kay taytay kay noticiakuna apariqta. Kay qillqaykita taytay, kay sumaq, kay qichwa rimaypi, kay runa simipi taytay. Dios taytallay, makikimanmi hamuykiku ñuqayku. Gracias Dios taytallay, gracias. Gracias, Señorllay, gracias. Gracias, Dios Taytallay. Gracias, Señor Jesús. Gracias. Amén. Amén. Chaynaqa Dios Taytanchik saminchasunkichik wawqiykuna paniykuna. Chaynaqa wawqinchik Ananías ñawpaqman. Amén. Aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios paqillqan wawqiykuna paniykuna. Ima sumaqmi Tayta Dios niwanchik qillqanpi pitaq rinqa. Amén. Pitaq willakunqa chay runakunaman pani wawqiy. Pitaq rinqa ñuqanchikmi riki. Amén. Kay sumaq kay lema kachkan riki rispa willakuy Cristomanta. Rispa willakuy Cristomanta. Maymantaq risun wawqiy pani. Urqukunaman risun Huancavelicaman, Ayacuchoman, Cuscoman, Arequipaman chaykunapi achka runakuna kachkan runamasinchik. Kay runa simita paykuna rimanku wawqiy pani. Ñaqa qawachkarani huk huk runa kasqa machuchaña. Pachak pusaqniyuq. Pusaqniyuq wawqiy pani. Wata. Pay allinraq purikuchkan. Pero pay mana yachanchu castellanota, quechuallata pay yachan. Chaynam llaqtakunapi achka wawqiy pani rimachkanku quechuata. Ñuqanchikmi rinanchik chaykunaman. Ñuqanchikmi willakunanchik wawqiy pani. Ama manchakusunchu. Amén. Gloria a Dios. Kay alabanza nin, ama manchakuychu. Ñuqam qanwan kani niwanchik Tayta Dios. Amén. Takiykusun wawqiykuna paniykuna. Aleluya. Gracias, Taytay. Aleluya. Ama manchakuychu. Aleluya. Gracias, papay. Dios nillaykim kani. Dios nillaykim kani. Ama manchakuychu. Amapuni llakikuychu. Dios nillaykim kani. Kallpanchani llakikuychu. Dios nillaykim kani. Kallpanchallasaykim. Aleluya. Yanapasunkim Tayta Diosqa. Saykipuni maña makipi. Takyachikusayki-puni paña makipi kallpanchallasayki. Yanapallasayki niwanchik Tayta Dios. Saykipuni paña makipi. Saykipuni paña makipi. Ama manchakuychu. Ñuqam qamwan kani. Amapuni llakikuychu. Dios nillaykim kani. Amapuni llakikuychu. Dios nillaykim kani. Huktawan. Ama manchakuychu. Ñuqam qamwan kani. Amapuni llakikuychu. Dios nillaykim kani. Amapuni llakikuychu. Dios nillaykim kani. Kallpanchallasayki. Yanapallasayki. Takyachikushaykipuni paña makiwan. Takyachikushaykipuni paña makiwan. Gracias, Taytay. Gracias, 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 Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay, Huchallanchik pampachayku. Salvo masillay. Y gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay, Huchallanchik pampachayku. Salvo masillay. Y gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaymanta. Salvo masillay. Y gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay wawqillay, huchallanchik pampachaymanta. Salvo masillay. Gracias, Taytayni, gracias. Paymi pampachawaranchik. Paymi kuyawaranchik wawqiy pani. Imaynataq mana Tayta Diosta yupaychanchimanchu. Imaynataq mana Tayta Diosta ninchimanchu. Gracias, Taytay. Paymi riki huk puncha salvawaranchik huk punchawmi. Payay kuyakuynin wawqi hayparuwanchik, chaymi kaypi tarikunchik. Amén. Chaymi kaypi kachkanchik llapallanchik Tayta Diosta yupaychananchikpaq. Aleluya. Gloria a Dios ñuqanchikwan wawqinchik Ireneo kay sumaq simikunata takiykunqa, kay himnokunawan takiykachasunchik Tayta Diosman. Amén. Gloria a Dios. Si tiyaykuchik wawqikuna panikunami. Rimakuykuni michiqninchik Esther Castillo Galindo. Chaynallataq llapallaykichikta Diosninchik bendicionninta quykusunkichik. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq kay redes sociales, Facebook nisqantakama qhawawaqninchikkunatapas. Takisunchik Diosninchikman kay 25 sumaq takita. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Urjun urjunmi puriyachkani. Amén. Gloria al Señor. Urjun urjunmi Señor Jesús yay puriyachkani waqay waqaylla chaskikullaway sumaq maskaqllay marqaynikipi kuyay sunqullay qamllam kasqa. 78tawan. Amén. Gloria al Señor. 178. Gloria a Dios. Dios taytayaymi niwachkan. Salvakuqmanta uyamuy. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Dios taytayaymi niwachkan salvakuqmanta wiñamuy. Dios taytallaymi niwachkan salvakuqmanta willamuy. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Urqukunaman chayaspa yunkakamapas rispayki. Runallaykuna Huchawan ñakarillachkan paqaspa. Runallaykuna huchawan ñakarillachkan waqaspa. Millay supaymi watarun, qaqay qaqaytam chaqnarun. Millay supaymi watarun, qaqay qaqaytam chaqnarun. Supaymanta Hapiñata libraykullanqa runata. Supaymanta hapiñata Libraykullanqa runata. Yachayniyuqchum atinqa kallpasapachum urqunqa. Yachayniyuqchum atinqa kallpasapachum urqunqa. Ñuqallaypunim urqusaq, churillaywanmi librasaq. Ñuqallaypunim urqusaq, Churillaywanmi librasaq. Qammi ñuqawan rillanki, ama manchaychu pitapas. Qammi ñuqawan rillanki, ama manchaychu pitapas. Kayraykawpunim Jesuswan payllamantaña yachachin. Kayraykupunim Jesuswan payllamantaña yachachin. Runa masiman rillasaq, Jesusnillaymi salvanqa. Runa masiman rillasaq, Jesusnillaymi salvanqa. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Amén. Jesusmi salvanqa runakunata uyamusun hinalla. Amén. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchasunkichik. Hinalla wawqinchik Ananiaswan continuasun. Aleluya. Aleluya. Ima sumaqmi himnukuna, wawqiykuna, paniykuna, takinanchikpaq. Amén. Takiykunchik Tayta Diosman. Aleluya. Imaynam saqra watarun runakunata, pero Tayta Dios Jesucristom paskarunman paykunatapas. Amén. Takiykusun, sayariykusun. Aleluya. Paninchik Cecilia riki pay testimonionta willaykuwasunchik imaynam riki paypas lluqsirqa obraman. Tayta Dios paytapas qayarqa riki wak Ayacucho llaqtaman wawqiy pani paypas Tayta Diospa qillqanta willakamurqa. Amén. Qillqapim niwanchik kanqas terremoto nin kay alabanza. Aleluya. Takiykusun llapallanchik. Aleluya. Kusikusisqa pani. Amén. Llakisqapas tarikuy, quizá saqrapas imatapas nisuranki, quizás hamurqanki nanaywan. Amén. Quizás sasachakuywan hamuranki, pero kaypi kusikuy. Amén. Kutiy wasikiman kusisqa. Amén. Kutisunmi kusisqa wasinchikman. Victoriapim kutisun wawqiy pani. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Qillqapim ni kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas entero mundopi. Qillqapim niwanchik kanqam terremoto, yarqaypas muchuypas entero mundopi. Cristo kutimuyaptin, Cristo kutimuyaptinqa, manañam kanqachu yarqaypas llakipas, pay sapallantañam alabayasunchik. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, Manañam kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantañam alabayasunchik. Intipas killapas Lliwmi tutayanqa, chaskakunañataq wichikamullanqa. Intipas killapas lliwmi tutayanqa, chaskakunañataq wichikamullanqa. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañam kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alabayasunchik. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo, aleluya, aleluya. Waqaypas llakipas, pay sapallantañam alabayasunchik. Hinaptinmi Cristo kutikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañam kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alabayasunchik. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañam kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alabayasunchik. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Hinaptinmi Cristo rikurikamunqa puyu ukumanta, inti hina kanchaq. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo aleluya, manañam kanqachu waqaypas llakipas, pay sapallantaña alabayasunchik. Cristo kutimuyaptinqa, Cristo kutimuyaptinqa, manañam kanqachu waqaypas. Pay sapallantaña alaballasunchik. Aleluya. Haykam yachankichik Cristo kutimunanta. Haykam yachankichik Cristo kutimunanta. Cristom kutimunqa wawqiy paniy. Paymi, amén ninmi, puyukumantas rikuriykamunqa. Inti hina kanchaq wawqiy paniy. Aleluya. Huk punchawmi, aleluya, Dios ninchik rikuriykamun hinaspam pusawasunchik alto cieloman. Amén, gloria a Dios. Tiyaykuchik wawqiy paniy ñuqanchikwan paninchik Cecilia, aleluya. Testimonionta willaykuwasunchik. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Ñañaykuna, turiykuna, kay tardipi, gloria a Dios, Dios taytanchikpa sutinpi saludakuykichik, amén. Gloria al Señor, michiqninchiktapas saludakunitaq. Gloria al Señor, y chaynallataq saludakuni, gloria al Señor. Llapallan uyarimuqkunatapas, gloria al nombre de Jesús, aleluya. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqapaq huk hatun bendición. Kay tardipi testimonioyta willaykunaypaq, amén. Gloria al Señor. Primero Dios taytanchik vidanchikta cambiawanchik llapanchikta. Amén. Gloria al nombre de Jesucristo. Pero sapakamam yachanchik, gloria al Señor, vidanchik Dios cambiasqanta. Amén. Ñuqa kani huk joven, gloria al Señor, wak Huancavelica lawmanta. Gloria al Señor, Paucaray llaqtamanta. Amén. Chaypim ñuqa karqani warma kasqaymanta. Gloria al Señor, chaymantam Dios taytanchik kay Lima llaqtaman aparamuwarqa. Manam ñuqaqa nunca piensaranichu kaypi kayta, nitaq Tayta Dios servikuytapas. Amén. Nunca sunquypi karachu. Gloria al Señor. Yuyarini llumpay llaqtaypi kara llumpay sufrimiento, familiaypi, gloria al Señor, pero chay ukunmantam Dios taytanchik ñuqata hurquykamuwarqa. Gloria al Señor, chaymi ñuqa Dios taytanchikta maypi chaypipas agradecikuni llumpayta, gloria al Señor, porque paymi llumpay hogarniyku karqa destruido, familiay karqa llumpay destruido, gloria al Señor. Chay ukunmantam Dios taytanchik hurquykamuwarqa. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, kay llaqtaman chayaramurani, kay Lima llaqtaman. Hinaspaymi, gloria al Señor, wak alto urqun wak San Pedro, las 7 ventanas. Chaymanmi Dios taytanchik chayarachiwarqa. Gloria al Señor. Chaypim Dios taytanchik experienciata huykuwarqa vidaypi. Gloria al Señor. Y chaymantam karqa sunquypi marcasqa, gloria al Señor. Pero kunanmi testificasqaykichik, gloria al Señor. Imaynam Dios taytanchik vidaywan tratan. Gloria al Señor, aleluya. Aleluya, ñuqa kay caminunpiña kachkani, hinachkaspaymi, gloria al Señor. A veces proyectakunchikya hukkunata ñañaykuna turiykuna. Yo sé que cada uno ñuqanchik kanchik ima ruwayninchikpi o más adelante imatam ruwayta munanki, gloria al Señor. Chayna chayamuwarqa umayman, gloria al Señor. Hinaptin ñuqa sunquypi kayta ruwasaq o kaynam allin kasaq nispay nirqani. Gloria al Señor, pero Dios taytanchik vidaywan ña trataytana qallaykurqa, gloria al Señor. Aleluya. Si ñuqa uma piensayniyman hinalla ruwayta munarqani, mana allintachu lluqsiwaq imapas. Amén. Ñuqa niq kani kayta ruwasaq. Quizás, gloria al Señor, piensayniyman hinallqa, gloria al Señor, llamkasaq, qullqita juntasaq, hinaspay puntaman lluqsisaq, o chayna, gloria al Señor, afanniy karqa ñuqapi, gloria al Señor. Chayna kachkaptinmi Dios taytanchik vidaywan tratayta qallaykun. Gloria al Señor, aleluya. Porque experienciata sunquyman churarurqa. Huk, gloria al Señor, kay ukuyman mana, aleluya, explicayta atinchikmanchu, porque cada uno Dios taytanchik quwanchik experienciata. Amén, gloria al Señor, aleluya. Chayna ñuqapa vidaypi, aleluya. Chayna mana allinchu imapa lluqsiwaq, gloria al Señor. Hinatin niq kani, taytay, imatataq munanki ñuqapa vidaywan? Muchas veces mana me entiendenichu, Dios taytallay, aleluya. Pero siempre ñuqata, gloria al Señor, qunquraspa. Aleluya. Qunquraspa mañakuytam Dios taytanchik yachachiwarqa, gloria al Señor, aleluya. Maypi kaspaypas siempre taytanchikta tapuni. Imatataq ruwayman allinchu kay ruwasqay? Agraduykipaqchu imaynaya, Señor, gloria al Señor, aleluya. Chayna tapuq kani, tapuni, gloria al Señor. Y Dios taytanchik sumaqta caminota kichan. Sumaqtan payqa qawachiwanchik, gloria al Señor. Aleluya, Dios taytapa glorianta qawani, aleluya. Chayna kachkaspaymi Dios taytanchik permitiykuwarqa wak sierra lawman rinaypaq, gloria al Señor, aleluya. Chaypim Dios taytanchik masta vidaywan tratayta qallaykurqa, porque achkam necesidad llaqtakunapi ñañaykuna turiykuna, gloria al Señor. Ñuqanchik kaypi muchas veces bendecisqa, saminchasqa tiyakunchik, gloria al Señor, aleluya. Pero karu llaqtakunapiqa achkam necesidad, siervokuna, gloria al Señor. Almakuna muchas veces chayamunku, gloria a Dios. Familias enteras, gloria al nombre de Jesús. Chay experienciatam Dios taytanchik qumuwarqa. Gloria al Señor, chay kutimuspayqa kunanqa, gloria al Señor, tukuy sunquywan. Dios taytanchikpaq punchawninta, gloria al Señor. Allinta churayta yacharuni, gloria al Señor. Porque Dios taytanchikman primero lugar churasunchik, gloria al Señor. Hinaptinqa ima ruwasqanchikpas allinpaqmi kanqa, gloria al Señor, aleluya. Chaynam ñuqata Dios taytanchik yachachiwan, gloria al Señor. Kunanpas kay obrampi yanapakunaypaq kay lugarpi, gloria al Señor, huk hatun bendicionmi ñuqapaq. Quizás manapas, gloria al Señor, merecinchikchu, pero Dios taytanchikpa misericordianqa hatunmi ñañaykuna turikuna. Amén, gloria al Señor. Kunanqa kay obrampi llankachkaniku, gloria al Señor. Ñuqapaqya mañakapuwayku llapaykichik, gloria al Señor. Dios taytanchik yanapawachunku ima ruwasqaykupipas paypaq allinta ruwanaykupaq, gloria al Señor, aleluya. Qamkunawan kuska ñañaykuna turiykuna puntaman risunchik. Y si taytanchikman primera lugarta churasun imapipas, allinmi kanqa, gloria al Señor. Si ñuqanchik munasqanchikman hina imatapas ruwarusunchik, ñuqam chayna karani ñañaykuna turiykuna. Munasqayman hinalla, gloria al Señor, ruwayta munaq kani. Aleluya, muchas veces niq kani. Kunan rirusaq ayunaq, paqarinqa manañam risaqñachu. Kunan rirusaq cultuman, paqarinqa manañam risaqñachu, niq kani, gloria al Señor. Pero manam chaytachu Dios taytanchik munan, gloria al Señor. Sino sapa punchaw hamuptikim Dios tayta qusunki experienciata. Chaynatam vidaypi ñañaykuna ruwachkan, gloria al Señor. Sapa punchaw hamuyniypim Dios taytanchik experienciata quwan. Astawan iñiyniyta yapan, gloria al Señor, puntaman rinanchikpaq. Aleluya. Amén, gloria al Señor. Ñuqapa testimonio y kaylla, gloria al Señor. Puntaman yarisunchik ñañaykuna turikuna. Gloria al nombre de Jesús. Turinchik Ananías continúa. Aleluya. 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 Pitaq ruwarun chayta wawqiy pani. Cristo, amén. Huk punchaw chayna chayamurqanchik. Amén. Waqllikuypi, huchapi, wakinkuna chayamura iskay, kimsa, pichqa waraq warmiyuq. Warmikunapas iskay, kimsa warmiyuq. Chay samaritana hina. Hayka qariyuqmi kasqa. Pichqa. Jesús chaypi tariykurqa riki. Payta niykun, qamqa karqanki pichqa, qampaq qariyki karqa nispa. Pero imaynataq chayqa? Taytallay nin. Y qamqa kanki profetachu nin. Profetachu kanki. Nispa nitin riki, pasan riki. Apamuy qariykita ñuqam kaypi nisayki imatam ruwanaykita. Y Tayta Dios wawqiy pani yachan ñuqanchikpa kawsasqanchikta. Yachanmi ñuqanchikpa vidanchikta manachu. Tayta Diosqa riqsiwanchikmi. Maypim purinchik, maytam rinchik, Tayta Dios riqsiwanchik. Si qam huchallikuypirqa purichkanki, qam waqllikuypirqa purichkanki, huk punchawmi hamunqa riki Tayta Dios latigunwan. Chaypim waqanki, chaypim ninki, way, miguchi kasukuyman Tayta Diosta ninki. Kanan Tayta Dios maskakuchkanchik, kawsakuchkanchik. Amén. Allinpi papa wawqi paniykuna. Amén. Dios Tayta, Dios Taytata yupaychaykusun. Amén. Paninchik Nancy Nono paypas yupaychakunqa Tayta Diosta corokunawan. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Pasaykamuchun paninchik Nancy. Aleluya. Paypas corokunawan Tayta Diosta yupaychaykunqa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Kay tutapi, amén. Kachkanchik Dios taytanchikpa wasinpi, amén. Dios taytanchik yupaychananchikpaq, amén. Makikita uqhariy. Ñawikita himchikuy, aleluya. Agradecekuy Dios taytanchikman. Kay wasinman chayamusqaykimanta, aleluya. Sumaq saminchakuymi Dios taytanchikpa wasinpi kay. Kuyakuynin chaskiy, aleluya. Gracias taytay, kunan kachkan culto misionero. Nisunchik Dios taytanchikta, aleluya. Señor, kuyakuyta huway. Llaqta masiypaq, llaqtay marinaypaq, taytay kuyakuyta huway. Kay quechua rimaqkunapaq kuyakuyta huway, taytay. Obraykitam kuyayta munani. Aleluya, aswan imamantapas. Hatun kusikuyqa turiykuna ñañaykuna. Huk vidapi, huk almapi Dios taytanchikpa sumaq ruwasqan hawaymi, aleluya. Huway atinikita, taytay. Achkam chinkasqa kachkan. Musukuna, sipaskuna, miyay huchakunapi ñakarichkan. Damakuna, caballerokuna, matrimoniokuna, sahara destruichkan, taytay, huntaway atiynikiwan. Atiywan simikita rimarinaypaq, qillqaykita rimarinaypaq. Aleluya. Gloria a Dios. Nisun Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman nispa, aleluya. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, Mañakuy, mañakuy. hamuy kay sunquyman. Tukuy sunquykiwan. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Llaqta masiman, qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman, qillqaykapanaypaq. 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 Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Llapa saqrapa watasqanta paskananchikpaq. Hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Chuya Espíritu, hamuy kay sunquyman. Chuya Espíritu, huntaway atiywan. Llaqta masiman, qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman, qillqaykapanaypaq. Llaqta masiman, qillqaykapanaypaq. Aylluykunaman, qillqaykapanaypaq. Gloria a Dios, Señor. Qamqa ancha kuyakuqmi kanki, Taytay. Ni Taytay, huntaway, huntaway. Irrawa shebebebe, kirrawa saya. Dios Taytanchik kaypim kachkan, aleluya. Rimapayawachkanchikmi sunqunchikman. Aleluya, gracias Taytay. Gracias Señor, aleluya. Gloria al nombre de Jesús, amén. Kaykama ñuqawan tuyaykuna ñañaykuna, amén. Puntaman risunchik. Aleluya, gloria a Dios. Haykataq munankichik atiyta? Haykataq munankichik atiyta? Amén. Atiyta maskachkanchik wawqiykuna paniykuna. Atiywanmi risun. Saqrata wischumunanchikpaq. Mana atiywanqa manam atipasunchu. Wak llaqtakunapi riki achka riki michiqkuna, pastorkuna kachkan. Pero yanqa yanqa pastorkuna paykunaqa pastor imapaqya vacapachu imapaqya paykuna mana sumaqtachu riki michinku llaqtata. Amén. Paykuna imakunatapas rimakuchkanku. Profeciakunata imataña. Pero mana allinta Tayta Diosta maskankuchu, qillqata willakunkuchu paniykuna wawqiykuna. Aleluya. Pero Tayta Dios maskachkan kay tuta michiqkunata. Maskachkan. Aleluya, achka runakunata. Amén. Takiykusunchik pani. Amén. Huk especial kachkan. Musukuna riki takiykamuwaku especialta paykunapas. Aleluya. Amén. Aleluya. Chuya Espíritu. Amén. Takiykusun llapallanchik. Amén. Aleluya. Atiywan uramuy. Amén. Hayakusun Chuya Espirituta. Manaraqmi tukurunchu kay puncha wawqiy pani. Kachkanraqmi saminchakuy bendición qampaq ñuqapaq. Amén. Gloria a Dios. Takiykusun. Aleluya. Chuya Espíritu. Aleluya. Aleluya. Amén. Aleluya. Chuya Espíritu atiywan uramuy. Amén. Aleluya. Takiykusun. Aleluya, aleluya. Gracias Taytallay, Papallay. Gracias Dios Taytallay. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Atiywan uramuy, atini. Aleluya. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospa hamunantam Suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiywan uramuy, atiynikiwanya huntaykullawayku. Diospa hamunantam suyallachkaniña, Diospa hamunantam suyallachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuyanchasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Aleluya. Gloria kachun Tayta Diosman. Amén. Tiyaykuchi wawqiykuna paniykuna. Amén. Aleluya. Musu sipaskuna Tayta Diosta yupaychaykun. Huk especialwan. Amén. Ñuqanchikwan. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik yapamanta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria a Dios, kunarik musu sipaskuna, amén. Kachkan ñuqaykupaq huk sumaq servicio misionero, amén. Chaynaqa yupaychaykusaqkutaq Dios taytanchikman, amén. Rimakuykunchikta ancha kuyakuywan michiqninchik Esther Castillota, amén. Paypas misionera, amén. Kuyan yumpayta kay quechua rimaqkunata, amén. Llaqtakunamanpas Dios taytanchik paywan kuska pusawaranchik. Ama chaykunata turiykuna ñañaykuna qunqananchikchu. Sunqunchikpi kanan chay llaqtakuna mañakunanchikpaq Dios taytanchikta. Amén. Paykunapas, aleluya, runa masinchikkunapas Dios taytanchikta riqsikunanpaq. Amén. Achkam ñakarichkan. Amén. Dios taytamanta karupi. Mana kuyakuyta riqsispan, mana hawkayayta tarispanku, aleluya. Chaqkaypi kachkan huk llaqta, ñuqanchik Dios taytanchikta paykunapaq mañakunanchikpaq. Amén. Gloria a Dios. Kay sumaq yupaychaymi, amén. Umayikun Rikchari, rikchari iñiqkuna, nispa, amén. Gloria a Dios. Rikchari iñiqkuna, chay puñuynikichikta saqiy, mana allin supaymi muyuwanchik, wataspa apayta munachkan. Rikchari tutayay chinkarunña, mana tutayaypaqchu kankichik, kankichik akchipaqwan punchawpaqña, astawan masyanaykichikpaq, kankichik akchipaqwan punchawpaqña, astawan masyanaykichikpaq. Rikchari atiwan huntachikuychik, qamkuna kallpata hapispa, allinta qaqayta sayaspaykichik, kay sumaq allin willakuywan. Amaña tutayayllapiqa, kaykama tukuy killakuypaq, pachakuy, pachakuy atiyniwan, iñiywan allinta sayaspa, pachakuy, pachakuy atiyniwan, iñiywan allinta ruraspa, sumaq sumaq Jesús atiyninta, hamuspa allinta hapichik, yachanki mana allin hamuspaqa, manam atinqachu yaykuyta. Akchisun llapanchik iñiqkuna, salvasqa kayniykichikta hapichik, iñiyta hapispa pachakusun, ama manchaspa masyasunchik, iñiyta hapispa pachakusun, ama manchaspa masyasunchik, ama manchaspa atiwan pachakusun, piraq atinman wichichiyta, hapisun qillqata espadata hina, chiqap Diospa sumaq qillqanta. Jesuspi tarisun kallpanchakuyta, Jesusmi ñawpaqman pusawanchik, hanaq pachapim corunanchik kachkan. Masyasun, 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 hanaq pachapim corunanchik kachkan. Masyasun, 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 Jesuspim tarisun kallpanchakuyta, Jesusmi ñawpaqman pusawanchik, hanaq pachapim corunanchik kachkan. Masyasun, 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 hanaq pachapim corunanchik kachkan. Masyasun, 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 masyasun. Gloria a Dios, aleluya. Hanaq pachapin coronanchik kachkan, amén. Ama saykusunchu turiykuna ñañaykuna ñawpaqman, amén. Atipanakusun saqrawan, amén. Gloria a Dios, aleluya. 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 Haykataq kusikunchik wawqiykuna paniykuna. Amén. Gloria a Dios. Tayta Diosmi qayawachkanchik llapallanchikta. Amén. Ñuqanchik kay sumaq qillqata apananchikpaq. Amén. Haykataq mañakuchkanchik. Haykataq mañakuchkanchik wawqiy paniy. Amén. Quizá manaña atipankumanchu. Kaypi mamakunaqa mañaña atipankuchu, pero mañakuwaqmi. Mañakuq taytay huqariy musukunata, caballerokunata huqariy paykuna rinanpaq, llaqtakunaman willakamunanpaq. Mañakunayki Tayta Diosta. Amén. Aleluya. Ñuqanchikwan paninchik Alicia. Alia, pay, aleluya. Paypas napaykunqa, amén. Llapa llaqtata, amén. Ñuqanchikta napaykuwasunchik, chaynataqa, aleluya, willaykuwasunchik imaynam waka llaqtakunapi obra kachkan. Imaynam Tayta Diosta sirvichkan waka Ayacuchopi paniy wawqiykuna, amén. Ñuqanchikwan paninchik Alicia. Taytanchik Jesucristopa sutinpi saludaykamuykichik ñañaykuna, turiykuna. Amén. Paypa munayninpi, llakipayayrikuyninpi, kaypi kachkanchik, paypa hayllanpi. Chaynallataqmi saludanchik mamanchik Esther michiqninchikta. Amén. Kusisqam kachkani ñañaykuna, turiykuna, kay sumaq punchawpi Diospa wasinman chayaykamuyqa kusikuytam kaypi chaskinchik, tarinchik, kaypi kapa, kaypim chaskikunchik kusikuyta, hawkayayta y wiñay kawsayta. Amén. Gloria al Señor, amados hermanos. Amén. Amados hermanos, yachankichikmi qankuna llankachkanchik Pinawa llaqtapi, Coracorapi, amados hermanos, amén. Tiempo kaptin, a veces Coracoraman hamuni, pastor waqyawaptin, jovenkunawan quiraspayku, plazakunapi, mercadokunapi, quichuapi, willakuchkanikus kay sumaq allin willakuyta, amados hermanos, amén. Chaynata ruwaspanchikmi, taytanchikpa obranta ruwaspanchikmi, kusikusisqa kawsanchik. Amén, hermanos. Kusikusisqa kachkanchik, taytanchikpa gracianpi, kuyakuyninpi, vidanchikta huqarikun. Imaynam sunqunchikman riqsiwasqanchikman hinam, pay huqariwasun vidanchikta. Amén. Willakuchkanikun Pinawa llaqtapi llankachkani, amados hermanos. Kachkan mamitakuna, imaninchikmi quichuapi, castellanopi awan, mayor de edad, tercera edad. Amén. Quichuapi payachakuna, mamachakuna, machuchakuna. Amén. Pero a veces ñuqa nirqani, taytay, imaynanpitaq kay machuchakunallapiqa, jovenman chaypi purikachashkayman, amén. Pero taytanchikna, manam kaypi machuchakunachu ni joven kaychu, paykunaqa taytanchikpa presionpa rawarninpa chaninmi, paykunapas taytanchikpa almankunam, amén. Chaypaqmi llankachkanchik, amados hermanos, quichuapi, wak llaqtapi tukuy para tiempopi mana kasu karqachu kuyurinapaq, tukuy para tiempopi Pinawallapi naptin nirqani, ay taytay, kay para tiempopiqa manam kasu kanchu kuyurinapaq, pero cultota ruwasunchik 4 de la mañanamanta 7 kamalla ruwachkaniku cultota, para usyaruptinña Coracoraman hamurqani votacionrayku, amados hermanos, votación karqan hinaptin rirusaq ya votaramuq, ya multayuqñam kachkani, huk patatawan manam multa kanmanchu nispa, amados hermanos, amén. Hamurunchik kaypi votar, pasani kutini, chaynach kaptillaymi, hermana, amarichu, hermanita, hina kachkachun imapas, manam rinaymi votación multayuqñam kani. Amados hermanos, manam chay unquyta manchakunichu, manchakunchikchu. Amén, hermanos, ni wañuytapas, imatapas manchakunchikchu. Taytanchik kawsayta huwaptin, kawsasunchik paypaq, obranpaq, almakunapaq, kay sumaq qillqanta yachachinanchikpaq, taytanchikpa atiyninwan, amados hermanos, amén. A veces me sapay sapanchik hina, pero manam sapay sapanchikchu kachkanchik. Siemprem taytanchik, a veces saykuruchwan, llakirukuchwan sapanchik hina, qunqasqa hina, pero qunquraykuspa wasinpi orakuptinchik, ayunakuptinchik, taytanchik rimapayaykuwanchik. Manam sapaykichu kachkanki. Ñuqam qanwan kachkani, ñuqam kallpanchayki, ñuqam qawachisayki gloriayta. Aleluya. Gloria al Señor, amados hermanos. Hinaptinmi taytay, almakunata apamuy, almakunata taytay salvay. Chaymi taytay kusikuy, qampaq kan sunquykipapas ñuqapaq kay runa kachkaptiy kusikuytam chayachimun sunquyman almakuna chiqaptapuni tukuy sunqunwan iñiptinku, amados hermanos, amén. Huk autoridad karqa, ñawpaq uyu kay willaq kani kay Diospaq qillqanta, alli runalla huk punchaw chay cuarentenapi candado hamurun ñuqaman achka runakuna. Ñuqapas wichqaykuwan iskay patata, wichqaykuwara cuarentena lliw runakuna yaqa lokuyarqaku, mancharukurqaku chay unquywan yanqalla autoridadkuna unquysi chayaramun, chayaramun. Chay karuman yaykurqani, chayaramurqani ñuqapas kurakuraman, radiopi willarpikamun, ay hermanapas unquña, wischuchikamuni cuartomantapas, amados hermanos, amén. Wischumuwan awaman hinaptin, ay taytay wischuranqachiki, ima wischuwachunpas pasakusaqmi. Pinawanman kutini, chaymantapas wischumuwantaq, imaman rinki kurakuraman, hermana purikunki, qanqa manchakunkichu, qampa kawsaykipi unquypas chayamunqa, pitaq waqta puriy nisunki, manam ñuqapas imapas kamachisqam kani, ñuqaqa kaynam purini, obrapi kaynapi waknapi llankaspa ñuqaqa misioneram kani, taytanchikpa qillqantam ñuqa apani, kay llaqtaman ñuqapas kamachisqam kani. Amén. Hinapas wichqachikustinpas hinamuchkani, hinaptin chay señor autoridad karqa chay tiempo, candadoy, candadoy chay hermanata, candadoy pone, piña, piña. Imaynanpi, hermanos, wischuchikamuni kurakuramanta, pinawamantapas wischuchikuni, runakuna mancharukurqaku, hinaptin asnuchapi apaykuniku hipiykutapas kuykuna hipiykusqa, amados hermanos, amén. Kuykuna hipiykusqa purinaptinmi taytayta, manam wakpi aycha kanchu, imapas kanchu, kuychata apakuy, wakpi uywakam, ay mana chakrayuq imaynataq uywatapas yachanichu, ari pastor, ñuqaqa gasuylla gasun, ari chayta tayta yachachiwankichik, ima sigaytapas, trigokuna chayta yachachkanchik, amados hermanos, papa allpaytapas, mana nunca llaqta riqsiq, hermanos, amén. Gloria más, imapas willanapaq kachkanmi, pero huk punchawchiki kanqa tiempo. Hinaptinmi, amados hermanos, chay huk runa llumpa llumpay obra chiqnikuq, mana hermanokunapipas yachachiq kaptin, altarman pasaykuspa pay Bibliata wikapaspa saqra hermanokunata maqayta yaqa qallaykusqa, mana paypas paykuna yachachisqa karqachu, mana michiqninchikpaq michiqninkunapas karqachu, manchakusqa katatasqaku hinaptin chayna chaynam wak runaqa niwarqa ñuqata. Pitaq chay runa? Mana ñuqaqa manchakunichu, pero cuidakuni ya saqrapa saqrapa yaykuptin obrata chiqnikun nispa. Y chay punchaw pasani chakiwan wakkamalla, urquchakamalla, urquchakamalla, yanqataq kayman urqukamalla karupas apayku chakiwan. Tutayaruniku celular parin, hinaptinmi chayaykuchkaptinmi, amados hermanos, chay hermanokuna chiqnikuq runawan tuparuni. Ay, Dios mío, kay runaraq kaypi kachkasa, taytay yanapaykullawaya, paywanraq tuparuni. Hinaptinmi piñakuspa mana pasuyta deja, pasanayta dejarqachu. Piñakun, pasaway, pasaway, kutipuy, kutipuy, kunachillan kutipuy. Kutipunki, manam qanqa kay llaqtachu kanki. Manam kutipusaqchu. Taytanchikmi ñuqataqa apamuwarqa, paytaqmi urqumuwanqa, paytaqmi apawanqa, mana munayniykipichu ñuqaqa lluqsisaq. Hinaspa chaynata runa llaqta masinta chayraq huk warmicha jovencha wacharukura llullu wawachanta laqnananpas kachkan wikapan warmichata. Qawani, qawani, ñuqatapaq ñuqataqa wikapawachunpas forasterallikmiki kay llaqtapi kani, taytanchikpa tiemponpim kachkani. Wischuwachunpas ñuqataqa razonniwanpas niwanman kay runa. Pero imaynatataq kay llaqta masin kuska wiñaqtaqa wikapanqa nispa mana atiruspa hermanos contestarurani, contestarurani. Mira, ama chaytaqa ruwaychu, allinta ruway, justo kay. Ñuqatapas niwaypas, forasteramiki kani. Pero manam kay llaqta masiykitaqa, kay paisanaykitaqa llullu wawata laqtachkan, manam wikapawaqchu. Hinaspa ñuqapas piñarukurani, mira, allinta ruway, justo kay. Runapa makinmantaqa escaparunki, pero Diospa makinmantaqa manam escaparunkichu. Aleluya, niykuptin chayllapi chunnirpin. Hinaspa chayllapi sosegayku, hinaspa ñaka ñakayta asnuchantin pasaruniku, puriruniku, tuta chayaruniku warmachantin, amados hermanos, y chay punchaw hamururqa chay autoridad. Hinaptin lliw chay runa, chaynatam chay hermana niruwan, chaynata wak hermanaqa kutipakusqataq, pero manamiki imatapas ñuqa faltachkanichu, respetota allin justo kaqllatam reclamachkani kay llaqta masinrayku. Señorapas operasqa mal karqa, a la justa purichin operasqata señorata, chaykuna sunquypi mana karqachu, hinaptin defenderurani, hinaptinñataqmi chay quejarukusqa chay runa. Tarde hamurunku como 15, 18 hermanos, señores hamurunku lliw. Hinaptin chay hermanata candadoy, candadoy, pitaq wak hermanaqa kutipakuytaqa. Manam ñuqaqa kutipakurqanichu, justo kaqllatam rimarirani. Hinaptin chay runa autoridad, imaynanpataq hermanataqa candadosan hawkallataq kachkan. Manamiki hermanaqa alterakuchkanchu. Huk patata alterakuptinña candadosan. Aleluya. Amén, hermanos. Hinaptinmi, ay, Dios mío, taytay, candadochu. Hinaptin candado imapas manchakunichu. Chaynachkaptinmi chay runacha autoridad kachkaspa ama amachakurqa, amados hermanos. Chaymi siempre tupaspaykuqa predicaykuni chaskikunmi. Hinaptinmi uyarirurqani huk qunqaymanta chaykuna pasaron, hinaspa chay autoridadkunapas chaypi cuarentenani kaq, amén. Ima cuarentena manchakunichu orakusaq kaypi hermanakunapas yanqataq lluqsiwaq, ha, qampa kawsaypi mamitakunatapas candadosaq. Ay, Dios mío, amaña hamuychikñachu, amaña hamuychikñachu. Hermana, mala noticia kurirurqa. Hermana chay unquyniyuq, hermana aparamu. Ay, hermano, mamitachakunapas llaqtapi manchakun, amén. Hamururqa yacharqa ima apamuqku sarachata, papachata. Qawaykuptinqa kasqañachu. Amén. Valle de los leprosos hina punkuchallamanña toca pasakuq wakinkuna. Wakinkunata imapas kachun pasaykamu, ama yaykumuchu, pasaykamuq. Amén, hermanos. Chaynachkaqta tarirpanku autoridad. Piña, piña, millaparuna niqku, señor Abdón ninku, autoridad. Hinaptinñataqmi nini, ay, Dios mío, ay, rikurpiwan. Imata mamitakunata han yaykuchik, ya, candados hermanakunatapas amaña yaykumuychikchu. Hina mañakuchkani, mañakuchkani, paykunapas mana Diosta riqsispanmi, paykuna chayna llutampi kawsanku. Amén. Iñiyninku kan chakrampi, vacanpi, kallpampi, sapichasqa kachkan sunqunpi, chakranku, qullqinku, vacanku, amados hermanos. Y imaynam sapichasqanman hinam paykuna ruwanqaku. Pero chaynas huk punchaw paytapas nirqani, pero manam maldanikim, aypasunkim. Wanakuy huchaykimanta. Más tarde, más temprano, aypasunkim. Diosmi qawamuchkasunqa. Han yachay autoridadkunapas kanja, Diospa munayninpim, paymi permiten autoridad kanaykipas. Huk punchaw llapallanchik qampas ñuqapas wañusunmi, pero chaypim taytanchikpa qayllanman pasasun. Chaypim taytanchik destinawasun hanaq pachaman o ñakay kawsay o ñakariyman. Uyaylla uyariyaw chaypi tumpata chay Señor chaskiykukurqa. Chay punchawmanta respetowan, hermana, buenos días, hermanita, buenos días. Ña predicasqaña, amados hermanos, amén. Chay huk Señor ñataqmi, huk autoridad chaskikos y qunqaymanta yacharpini chay autoridad, señor Agustín se halayta mana purirunchu. Halay chakin suchuyarpin. Llakirukurqani mana chayayta atirqanichu. Pero mañakuchkaniku, urachkaniku, ayunachkani, altarpi sapallaypas, hermana, hakuchik urasun, taytanchikpa makintam qawasun, taytanchikpa atiynintam qawasun, mañakusunchik, mañakusunchik. Huk punchaw visitarurqaniku, amados hermanos, amén. Hinaptin warmichanman tuparuniku, mana, manam ñuqaqa chaskiykimanchu, ñuqaykuqa layqapim iñiniku, nirpiwan. Poder en Jesús, mana niptinqa manam yaykuchu, hinata hina kachu. Huk patampi hinalla urachkaniku, urachkani, huk punchawñataq punkuta tuka, hermanita, hermanita, manachu uraykapuwankiman chay familiaypaq? Ay, gloria a Dios, hinaspa riruniku, hermanaku, hakuchik uraykamusun. Chaypi kay sumaq qillqanta willaykuniku, amados hermanos, hinaptinmi, ay, hermanita, imaynanpim ñuqa waqyaykamuyki, taytanchik sueñopaykuwarqam, taytanchik hinaptinmi orakuy, orachikuy nispa, chayraykum ñuqa waqyachimuchkayki, waqyachimuchkayki es llamar, amén. Paykuna nin waqyamuchik, amén. Hinaptin riykuspayku mañaykapuniku, uraykapuniku chay Señorpaq, hinaspa ari hermanita, hamusaqñam, hamusaqñam, ayunumanpas hamusaqñam, amados hermanos, va a ser una Victoria grande, amados hermanos, chay Señor autoridad kunan Diospa wasinman hamuchkan. Hermanita, oraykapuway. Hermanita, hamusaqñam, amados hermanos. Amén. Mana mana piensa taytanchik suma sumaq obranta ruwachkan, amados hermanos. Ñawpaqmanmi obran richkan, a veces sasachakuykuna chayamun, amados hermanos, pero taytanchik ñuqanchikwan kaptinqa manam imapas ñuqanchiktaqa qipanchachiwachwanchu ni manchachiwachwan ñawpaqman puntaman, amados hermanos. Amén. Hermanakunapas kunan a veces ninku, hermanita, gracias tam quyki, waqakusqa kunan waqachkanku. Mana piensasqamanta, amados hermanos, qunqaymanta kutiykapuchkanani botaruspaña y qunqaymanta desarreglota ruwarpini, clima chiki unqurpini ñuqapas, amados hermanos. Amén. Y chay unquychik imachiki karqa, pero fiebre, uma nanay, pichqa punchaw ñakariykuni, Dios mío, taytay, wañusaqchu imaynaraq, manam wañukuyta manchakunichu, taytay, pero taytay, obraykita, taytay, imapas ordenanaraq kachkan. Chaymi, amados hermanos, a veces nini, kay unquy tiempopi allinta, hermanos, takyasunchik, tukuy sunqunchikta taytanchikpa mankinman churasunchik. Wañuywan kuskallam purichkanchik. Chaymi listo challa, preparasqaya, chuyay chuyalla taytanchikpaq llankaspa kasunchik, amados hermanos. Amén. Hinaptin taytay, apakuwaptikiqa taytay, imanasaqma, qampa voluntadnikipichiki taytay, pero wak obraykitaraq taytay, kaytaraq ruwaykuyta munachkani. Qampa voluntadniki kaptinqa taytay, punkuta kichari. Después tañapas apakuwayña taytay. A su nombre, amados hermanos. Amén. Mana unquytaqa manchaku taytay, kaytaraq almakunaraq taytay kachkan. Uqariy taytay, obraykipaq misionerokunata. Uqariy taytay. Mana mana taytay chayna kaptinqa imaynataq kay almakuna, pero maqtam necesidad kachkan, amados hermanos. Llaqtan llaqtanpi almakuna kay unquy tiempo wakinkuna asuykamunku. Uraykapuway, hermanita, uraykapuway, amados hermanos. Gloria al Señor. A veces, hermano, manam facilchu carro chay llaqtachapi, pero kunan wata mejorarunñam carreterapas, gracias a Dios. Kunan wataqa carrochapa yaqañam yaykumuchkan. Pero, hermanos, manam tiempota perdichkanchikchu, taytanchikpaq kawsasun. Payta servikusunchik tukuy sunqunchikwan, amados hermanos. Taytanchik apawaspanchikqa manam imatapas faltachiwasunchu, amados hermanos. Obrapas avanzachkanmi, almakunapas hamuchkanmi, amados hermanos. Chay Señormanpas orakuchkanikum, ña. Ña payqa, ñuqaqa hermana, chaskiruniñam. Chaskiruniñam, amados, kunanja chay asambleakunapas, lliw entero llaqta asambleakunapipas paykuna Diosmanta rimarichkanña, hermanita, tiempota qusayki kay obrapi yachaykachiwankiku. Peleakuyllapi tukuy tiempo chay llaqtachapi, amados hermanos. Pero hermanos, taytanchikmi suma sumaq obranta ruwachkan. Lliw entero llaqta predicasqañam, yachachisqañam, a veces wiqiwan, a veces mañakuspa rimapayaykuni, pero payku chaskikunmi, amados hermanos. Taytanchikpam obran, obrantam ruwachkan. Chay machuchakunapipas, jovenkunapipas lliw predicasqañam, amados hermanos. Taytanchikmi suma sumaq punkuta kicharichkan. Paypa voluntadninpi puriptinchik, paypa kuyakuyninpi puriptinchik, chuya puriptinchik, paymi suma sumaq glorianta qawachiwasunchik. Kusisqam kachkani, amados hermanos, imapas kachun, unquypas kachun, imapas manam manchakunchikchu. Kusi kusisqam taytanchikta servikusqanchikpa, servispanchikqa kawsakunchik, amados hermanos. Amén. Kusi kusisqam ñuqa kani, manam piensanichu ima ima manam pachay kanchu, mikuy kanchu, chaytaqa qunqani, pero taytanchikmaqmi llamkanchik. Paymi yachan paypaq llankasqanchikta, amados hermanos, amañayá kay pachallataqa qawasunñachu, amayá sunqunchikta sapichasunchikchu kay kay kallpanchikpi, qullqipi, mikuypi, manam, amados hermanos, ñuqanchikpa destinunchikqa hanaq pachapim. Amén, hermano. Huk pastor siervo de Dios suma sumaqta predicarqa, uqapas uyarirqani. Suma sumaq hukchallapas hanaq pachaman chayaptinqa, chaymi taytanchikpa sunqunta kusiykachin. Hampatapas ñuqatapas kusiykachin huk almakuna salvakuptin, chiqaptapuni taytanchikta vidanpi musuq vidanta huykuptin, suma sumaqmi, amado. Chaypim qawanchik taytanchikpa kuyakuyninta, paypa llakipayarikuyninta, amados hermanos. Amén. Taytanchikqa ñuqanchikwanmi kachkan, mañakusunchik, amados hermanos, ñuqaykupaqpas mañapuwaychik, hinata obrampi llaq purin llaqkawaqpiqa manam campañakunapas kachkanmi, chayarunchik Awkaraman, Pukyukunaman campañakunata ruwachkanchik, gracias a Dios, pastor predican que castellanopi y campañakunapi tikrani quichuaman. Amén, hermanos. Mana ñuqa quichuaman tikrani, gracias a Dios, mana yachachkaqta taytanchik capacitaykachiwan kay quichuapaq, amados hermanos, sunquymi uqarikun quichua llaqtapaq. Quichua alabanzakuna uyaqa sunquy wajan, amados hermanos, taytanchikmi chayta vidanchikpi ruwan, paypa makinpi churaykukuptinchik, amados hermanos. Vidanchik ordenasqa kachkan primeramente paywan, taytanchikwan. Hinaspa wasiyki y obrapas ordenasqa kachun, amados hermanos. Qunqayllamantam chayaramunman ñuqanchikpaqpas, pero manam manchakunchikchu. Amén. Ña ñuqanchikqa taytanchikpa makinpim kachkanchik, chuya purisun, paypa makinpi churakusunchik, paypa voluntanpi, paypa munayninpi, amados hermanos. Amén. Siemprem qamkunapaq mañakuchkani, orachkanikum, ayunachkanikum, sapa sábado, miércoles ninpipas hermanokuna hamukun. Sapa sábado ayuna, amados hermanos, paykunapas nin a veces paykuna imapipas pantaron atencionta hayaykuni, a veces hermano chaynata yachachkaspa mana kasukurqachu, ñuqapas atencionta llamarpirani, sintirpikuqa tumpata, hinaspas pay nisqa, ay, pasakusaqmi. Amén. Ma ñuqapas waqaparpikuni, imapaqma valen kay yachachisqanchik mana kasukuptiki, amado hermano. Ñuqaqa munani imaynam taytanchikpa sunqunpipas hanaq pachaman chayananchikmi. Amaña kay pachata hawaychu, amaña vacaykita, toroykita, llumpa llumpayta pay turumpi, imam turumpi, vacanpi, qullqipi chaypi tarinku, chayman hapipakunku. Hinachkaptinmi mana qullqichantapas apamurqachu, imanaruntaq uñurqa, uñurqa, 5000 soles mejorado torota, vacata rantirkusqa. Chayrayku manaña amurqañachu. Manam taytay ñuqaqa peleasaqñachu ni atenciontapas qan encarga orachkani, ayunachkani, qan taytay vidanwan tratay, manañam ñuqaqa renegaymanñachu. Qampam taytay almakunapas qanchik orakuchkani, qunqaychallamanta mana watasqa, turun wañurpisqa, vacan wañurpisqa, amado, chakrapi wañusqa, rikurirpisqa, chayñam hermanita, ay, turupas manam seguruchu, ay, gracias, taytay, makiki paykunawan tratachun, taytallay, Dios nillay, paykunawan tratay, Dios mío, amén. Taytanchik uyariwanchikmi, manam turuykichu salvasunki, manam qullqikichu, pasajerollam kanchik, imaynam Job nirqa, jalañam amurqanchik, jalañam kutipusunchik, ¿no? Hemos venido desnudos y desnudos nos volveremos, porque nada nos llevaremos de esta tierra, amados hermanos, amén. Así que, amados hermanos, les pedimos sus oraciones y siempre tukuy sunquywan mamanchik Esther papaq mañakuniku, hinalla kaymanta misionerokuna lluqsinanpaq, amén. Mañakuchkaniku matrimoniokunata taytanchik huqarinanpaq, necesidad kachkan obrakunapas wakinkuna wichqarukunmi, falta de obreros, hermanos, amén. Makinpi churakusunchik. Paymi vidaykita suma sumaqta huqarinqa paypa glorianpaq. Almakunarayku, amados hermanos, amén. A veces waqaspa mamitakunata nini, ñuqa manam imatapas munanichu. Mana munanichu imatapas. Ñuqa masta munani hanaq pachaman chayananchiktam. Chaypaqmi taytanchik rawarninta chaqchurqa, ñakarirqa cruzpi, qanrayku, ñuqarayku, payraykum kay sumaq musuq kawsaypi kachkanchik. Aleluya, amados hermanos. Gracias tam qunchik taytanchikta. Kusisqam llankachkanchik. Amén. Listochallaña suyasunchik. Ñam punkullapiña taytanchik kachkan. Paymanmi cuentasta qusun, amados hermanos. Que el Señor les siga bendiciendo, hermanos. Mañapuaychik, ñuqaykupas siempre mañapuniku qamkunapaq. Dios les bendiga, amados hermanos. Amén. Hasta aquí. Aleluya. Haykataq kusikunchik wawqiykuna paniykuna. Amén. Sumaq testimonio. Amén. Tayta Diospa. Amén. Tayta Diospa paninchipas llamkachkan. Amén. Obrampi. Amén. Kananqa chayaramun Tayta Diospa qillqanta uyariykusunchik. Amén. Tantata mikuykusunchik kay tuta paniykuna wawqiykuna. Amén. Gracias quni Diosninchikman kay hatun saminchakuymanta wawqiy paniykuna. Kananqa michiqninchik Esther Castillo Tayta Diospa qillqanta willaykuwasunchik ñuqanchikwan michiqninchik Esther Castillo. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gracias, turillay Ananías, Ishpas. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik. Wak llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Wak Ayacucho llaqtamanta. Aleluya, hayakamunku ñañaykuna. Saludakusuntaqya. Aleluya. Apam salum ñuqanchikta napaykamuwanchik llaqtakunamanta. Amén. Rayampata Huanta. Chaypim kachkan huk siervo, Isaac Cruz sutiyuq. Isaac. Esposantaqmi sutin Rebeca. Chaypim paykuna quechuapi willakuchkanku, quechuapi. Hinaspapas alimentakuchkanku sapa punchaw Radio Betelwan. Radio Betelwan. Amén. Chaynataq saludakusunpas. Aleluya, llapallan Paucarbamba sutiyuq llaqtapapas Ayacucho. Amén. Ayacucho llaqtata, Apurima llaqtata, Huancavelica, Huancayo llaqtata. Amén. Cusco, Arequipa, Puno, Juliaca, chaykunapim uyarikamuchkanku. Aleluya, Diosninchikpaq qillqantin, hinaspapas wak Bolivia lawpi, tukuy suyukunapim kay Diosninchikpaq qillqan chayachkan. Tayta Dios saminchachun llapallan uyarikuqkunata, hinaspapas kaypim saludamuwanchik Daniel Cruz. Amén. Rebeca Macarjo, Arequipa, haykam chaskikunchik saluduta, Rebeca. Gracias, Rebeca. Walter Leguía, Tayta Dios saminchachun, Walter Leguía. Felicita Figueroa, Ayacucho lawmanta, mañakamun wawankunapaq mañakunanchikpaqpas. Mari de la Cruz, Bartolomé Rojas, paypas, amén, esposanpaq mañakuchkan, Mary sutin esposan, René Espinosa, Yesenia Quispe, Jawa Emetrio, Patronila, Portugal, Raida Paitán, Sullkaray, Huancavelicamanta, Huancavelica Tayta Dios saminchachun, Paucará llaqta, chaypi kachkan pastorninchik Cecilio Janto, amén. Tayta Dios uqarichun, allinta usachun vidanta. Angelmo Araujo, Ayacucho, amén. Angelino Araujo, Ayacuchomanta, aylluypaq mañapuaychik ninmi, Aidi Luz Tito Mamani, Toribio López, Mónica Choca, paypas munanim Tayta Dios kallpanchawananta, lliw aylluyta ninmi. Ana Cahuana, Giovanna Coaquira, Elsa Coronel, Richard Chiquillán, Hermelinda Leguía, Concepción Huamán. Llapaykichiktam qamkunata marqaykuykichik kusikuywan. Abrazos, amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Haykam kusikunkichik. Aleluya, ñañanchikkuna apa hayamuwanchik, amén. Kaymi kachkan servicio misionero. Amén. Llaqtan llaqtan riq runakuna o Tayta Diospa wawankunamanta. Amén. Kayqa hatun llumpay hatun privilegio. Chaytam chaymantam ñuqanchik rimasunchik. Amén. Aleriychik ninmi palabra Tayta Diospa. Amén. Rispaykichik willakamuychik. Imamanta willakusun? Politicamanta? Mana. Cristollanchikmanta. Cristollanchikmi salvawanchik. Cristollanchikmi allin kawsayman churawanchik. Cristollanchikmi wiñay kawsayta quwanchik. Chaymi ñuqanchik willakunanchik hinaspapas Tayta Diosninchik uqarichun obrerokunata llaqtakunapaq. Kutimunqañam Cristonchik, kayllañam kachkan Cristonchik. Amén. Kichaykusun Diosninchikpa qillqanta Hechos libropi. Aleluya, alabaspanchik. Amén. Tayta Diosta alabaspanchik. Suma sumaq alabanzakuna, suma sumaq Tayta Diospa qillqan. Aleluya, payman kachun gloria, aleluya. Hechos 13, raki. Hechos capítulo 13. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. 46. Lisun uchukcha patachi 48. 9. Verso 46, 49. Amén. Hechos capítulo 13. Aleluya, verso 46, 49. Amén. Aleluya, gracias papayay. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Aleluya. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Aleluya. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Pablowan Bernabeyñataqmi mana manchakuspa nirqaku. Uyarichkankichikchu? Diospa palabrantaqa qamkunamanmi puntataqa willanayku karqa. Ichaqa mana chaskiyta munaspaykichik, chaynataq wiñay kawsaytapas mana chaskispa wischupakusqaykichikraykum mana judiokunamanña willakamusaqku. Señorpa kaynatam kamachiwarqaku. Señorqa kaynatam kamachiwarqaku. Aleluya. Pablo rimachkan chaypi, apóstol Pablo. Diosta mana riqsiqkunapaqmi akchiyta hina churaruyki. Imaninmi? Diosta mana riqsiqkunapaqmi achkiyta hina churaruyki. Chaynapi tukuy hinastinpi kaqkunaman salvaq kasqaymanta willakunaykipaq. Mana judío kaqkunañataqmi chaykunata uyarispa kusikurqaku. Hinaspam Señorta palabranmanta yupaycharqaku. Chaymi wiñay kawsanankupaq akllasqa kaqkuna Jesucristomanta lliw iñikurqaku. Chaynapim Señorpa palabran mirarqa tukuy chay llaqtakunapi. Taytallay Diosllay, aleluya, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytay, kaypim kachkaniku, taytay, kuyaqniykikuna, sirvikuqniykikuna, rimapayawayku, taytallay. Irrawaya kimawayase, rimapayawayku, salvay taytallay llaqtakunata, qaway taytay sirvuykikunatapas, sirvaykikunata. Aleluya, kusikunikum kay Pinagua llaqtapi, imaynam obrayki avanzachkan, yanapay taytay sirvaykita. Alicia Flores, taytay, hinaspapas taytay presbítero, Wakuracuralawpi taytallay, aleluya. Amén. Pastor Hidalgo, aleluya, Loaiza, pues, obrerokuna, obrerakuna chaypi kachkan, Chaviñalawpi, taytay Paucar del Sarasara, Parinacochas, taytallay, Lucanas, chay llaqtakunaman chayay, Ayacucholawman chayay, Andahuayla, Sapurimac, taytay, aleluya, Cuajana, lliw taytay, llaqtakuna taytay, chakichkanku, waqachkanku, mana kanchu taytay pastorkuna, Abancaylawpi, aleluya, Cuscolawpi taytallay, y rebebebeyki ribayki, trataykunan taytay, miembrokunawan, miembro de la iglesia, Chuya Espíritu chaskikunankupaq, hinaspa kay qillqa apanankupaq, hatunmi kanki taytay, achkallañam llaqtakuna mana riqsinkuchu qillqaykita, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, gracias. Gracias taytallay, gracias papallay. Aleluya, gracias papay. Tiyachaykuychik. Aleluya, tiyachaykuychik ñañallay. Gloria a Jesucristo. Amén. Gloria a Jesús. Diosninchikman. Amén. Diosninchikta kasukuyqa allinmi ñañaykuna. Kaypim qawachkanchik Pablo y Bernabé. Pablo, qam riqsinayki, yachanaykim. Pablo karqa yaqa ñuqanchik hina, yaqa llapanchikmi karqanchik evangelio chiqniq. Haykataq chiqnirqankichik evangeliota? Mana munarqanchikchu, mamachaymi primero, ñuqa fiesta patronalmi, mana munanichu, taytachaymi, achkallaña chayna karqanchik. Amén, aleluya, pero Pablopas chayna kachkaptinmi Tayta Diosninchik qayaykurqa. Imaynam qamtapas qayaykusunki Tayta Dios, vidaykita cambiaykuspa, ñuqanchik llapanchikmi yachanchik, chiqapunim Tayta Dios, aleluya, paypi kawsayqa, kawsaypiqa allinpuni. Chiqapuni Tayta Dios hamun ñuqanchikpa vidanchikman, aleluya, hinaspam pay cambian, musuqyachin vidanchikta. Musuqyachin, hinaspam, aleluya, kay umanchikta, kay ima ñuqanchik umanchikpi kaqtapas chuyayachin, sunqunchiktapas chuyayachin, hinaspa tikraykuspa quwanchik runa masinchikkuna kuyananchikpaq. Kay qillqa apananchikpaqqa runa masinchikkunatan kuyana. Llaqta masinchikkunatam llakipayana. Mana ñuqanchikqa tiyachwanchu kikillanchikpaq ñañaykuna. Ñam Tayta Dios saminchaykuwanchikña llapallanchikta. Haykam saminchasqa kachkankichik. Aleluya, manam chayna kawaqchu, rebelde kawaqchu manam. Kaypiqa kasukunanchikmi. Ina, haykam kuyankichik Tayta Diosta. Tayta Dios kuyaqkunaqa kasukunmi. Tayta Dios kuyaqkunaqa qamkuna yachanaykichik kay obra Movimiento Misionero Mundial sutiyuq. Amin nin imani movimiento misionero. Misioneroqa llapallanchikmi hayasqa kanchik. Amén. Aleluya. Quizás qam mana mana kanchu Santo Espíritu mana mañakuptiyki. Mana kanchu, amén, kuyakuy llumpayta mana mañakuptiyki. Sichu qam mañakuwaq, sichu qam humillakuwaq Tayta Diospa hayllanpi, Tayta Dios uqarisunkimanmi. Kaypi kachkan achkaña ya chunka wata, pichqa wata, ya 12 wata miembrokunaña. Manam chaynalla tiyawaqchu ñañallay turallay. Tayta Diosqa munachkan qam uqarikunayki. Ñuqanchikmi chayasunchik Tayta Diospa hayllanman. Huk punchaw. Amén. Wañusunmi, yachanayki, wañusunpunim. Sichu mana Cristunchik hamurunqachu kay tiempokunapi, aunque cercallaña kachkan hamunan, mana hamuptin, hamuptin mana hamuptin, ñuqanchikqa vidanchikmanta willananchik taytanchik, tapuwasunmi. Amén. Aleluya. Imatataq qam ninki tapuwasun, payqa riqsin, ari riqsin, pero qam yachanaykipaq. Manam Tayta Dios munanchu vergüenzapi kananchikpa, penqaypi sayarinanchikta. Mana munanchu malagradecido wañuspanchik kanchik ñuqanchik. Amén. Mana graciastapas quyta yachanchikchu. Llapanchikmi yachananchik Taytay gracias salvawasqaykimanta, musuqyachiwasqaykimanta. Taytay gracias kay qillqayki umayman churasqaykimanta. Achka achka runakuna ñañaykuna mana entiendenchu kay qillqata. Haykam entiendenkichik? Ñuqanchik entiendenchik, ñuqanchik yachanchik. Chayta willakunanchik runa masinchikman. Aleluya. Kaypim kachkan Pablowan Bernabé. Amén. Gloria al Señor. Pero judío llaqta, amén, Señorninchik Jesucristopi llaqtan, paykunam wischupakurqa qillqata. Diosninchikpa qillqanta, mana iñirqakuchu wiñay kawsaymanta, mana wiñarqakuchu huchanmanta, wanakunankumanta, mana entienderqakuchu umanpi, mana sunqunpi, ni imata imata. Chaymi paykuna nirqa, manam kaykunaman willasunñachu, hakuchik, aleluya, wak, wak, aleluya, Éfeso llaqtaman, hakuchik wak, aleluya, Antioquía llaqtaman, Chipre llaqtaman, gentil razaman, mana judiokunaman, risunchik waklawman, pasakurqaku chay llaqtamanta, chay runakunam mana iñiyniyuq runakunaman. Gentil raza, pita gentil raza, taytachayuq mamachayuq runakuna, mana judiokuna. Amén. Chaykunaman pasarqa. Apostolkuna nirqa, imaynataq risun chaymanqa, manam chaskiwachwanchu, chaykunaqa kuyanku mamachan Diana, paykunapa kachkan taytachan kay, papa, taytachan mamachan, sasa sasam chaykunaqa, aleluya, manam chaskiwachwanchu, chaykunaqa, amén, wischupakunqam, amariychu nirqa apóstol Pablota, pero paykuna nirqa, sipiwanan kaptinpas, ima chiqniwanan kaptinpas, risaqmi. Es que kay ñanqa ñañaykuna, amén, mana maulapaqchu. Uyarichkankichikchu? Haykam uyarichkankichik? Yupaychay Tayta Diosta. Kay ñanqa mana maulapaqchu. Haykam gustawaqchik qamkuna plazakunapi sayaykuspa Tayta Diospa qillqanta willakuyta. Mañakuy ari Tayta Diosta. Mañakuptiykim Tayta Dios qusunki hatun atiyta. Atiy vidaykiman chayamuptinqa manam kanqachu manchakuy. Manam kanqachu. Kay culto misionerokuna ñuqanchikta hayawanchik. Amén. Almakunapaq mañakunanchikpaq, runamasinchikkunapaq mañakunanchikpaq. Manachu qam riyta atinki, imata ruwanayki, mañakunayki llaqtaykipaq, wajakunayki llaqtaykipaq. Tayta Diosta ninayki, papay llakipayaykuwayku, imaynam llaqtay chinkan, kukapi, tragopi, alayqapi, milla millay kawsaypim paykuna kawsan, tusuypi, sinkaypi, machaypi. Aleluya. qamñataq chaypi chaymanta libre kanki, manaña chay chay taytacha mamachawanchu, manaña layqapichu, machaypichu, manaña sinkakuypichu, qam kanki libre, Tayta Diosta yupaychaspaña kawsachkanki, musuq kawsaypiña kawsachkanki. Gloria kachun Tayta Diosman. Hinaspaqa imata ruwanayki? Amén. Imitanaykim kay misionerokunata. Amén. Kay misionerokuna karqa, aleluya. Amén. Valientekuna. Kay palabranmi nin. Aleluya. Kaypim nin. Aleluya. Amén. Dios, verso 46. Amén. Mana manchakuspa. Pablowan Bernabewan paykuna rirqaku mana manchakuspa. Diospa palabranta. Pay judiokunata nirqa qamkunamanmi willanayku karqa kay atiykunata, pero qamkuna mana munarankichikchu. Chaymi ñuqayku, aleluya, willakamusaqku wak gentil razaman, mana judiokunaman. ¿Sabes imarayku nirqa? Verso 47, Señorqa kaynatam kamachiwarqaku. Amén. Señorqa Santo Espíritu. Paykuna karqa Santo Espiritupa huntasqan. Paykuna mañakuqku hinaspa Tayta Dios rimapayaq. Imatam kamachisqa? Diosta uyariychik, mana riqsiqkunapaqmi achkiyta hina churaruykichik. Ñuqanchikmi akchi achkiy achkich akchinanchik. Amén. Akchinanchik. Gloria a Dios. Imaynataq chay? Vidaykim kanan Tayta Diospa agradunpaq. Vidaykim, aleluya, Tayta Diosta yupaychanan. Kawsayniyki, kawsasqayki. Aleluya. Chaymi pay churaykuwanchik chuya espiritunta akchiypi kawsananchikpaq. Mundupaqmi ñuqanchik akchichkanchik. Churaykuwanchik kay, kay mundupi Tayta Dios imapaq? Tukuy hinastinman rinanchikpaq. Chaynapi tukuy hinastinpi kaqkunaman salvaq kasqanmanta willakunaykupaq. Pim salvakun? Cristonchikmi salvakun. Pim salvakun, ñañallay, turallay? Señorninchik Jesucristo. Pim uqariwanchik? Señorninchik Jesucristo. Aleluya. Achkam munachkanku kay qillqa uyarikuyta. Testimoniokuna nin hayakamunku hinaspa nin, ñuqa uyarini kay allin willakuyta, manam kanchu pastor kay llaqtakunapi, pero chay chaymi waqakuniku ñuqayku, qillqata uyariykuspayku, Taytay gracias, kay Radio Betel, kay allin willakuy, chaywanmi alimentakuniku, nispa achka ninku ñañaykuna quechua rimaqkuna. Chaymi qam yupaychanayki Tayta Diosta. Chaymi qamañakunayki Betel Radio llaqtakunaman chayananpaq, kay allin willakuy llaqtakunaman chayananpaq, Betel Televisión llaqtakunaman chayananpaq, almakuna, aleluya, Tayta Dios yupaychananpaq, almakuna vidan cambiananpaq. Imapaqmi ñuqanchik rimasun kay evangeliota? Almakuna huchan saqinanpaq. Aleluya, almakuna huchan saqinanpaq. Mana ñuqanchikqa, aleluya, willachkanchik tiempota pierdespachu, mana. Tayta Diosmi kamachiwanchik, imaynam kamachirqa apóstol Pablota, Bernabé, discipulunkunata, ñuqanchikmi kunan tiempo kanchik discipulunkuna, ñuqanchikmi kunan kanchik Bernabé, apóstol Pablo, chay paykuna ñuqanchik kanchik. Iglesianmi Tayta Diospa kachkan makinpi. Imapa? Runakunaman willananchikpa. Kay ñuqanchik kawsasqanchikpi kay Yerbateros lawpi achkallaña kachkan. Amén. Quechua rimaqkuna. Achkallaña kachkan. Qam rikuchkanki imayna ñakarisqanta. Qam qawachkanki imayna wawakuna waqasqanta. Qam yachachkanki imayna chay millay runakuna, amén, casadokuna utaq tiyaqkuna warminwan imayna ñakarichin, mana qullqita qunchu mikunanpaq. Warmita wasi quykun wawata wawata, pero mana qullqita qunchu lechinpaq, mana mikusqa, pero chay chaykunam kachkan ñakasqa hina. Huchasapa huchanrayku ñakarichkan, si churi chayarunman Tayta Diospa qillqan evangelio Cristonchik chayarunman chay aylluman, kawsayninqa cambianmanmi, manañam chayna kanmanchu. Tayta Diospa glorianmi chayaspa vidanta cambianman, ayllunta cambianman. Chaymi, aleluya, Tayta Diosninchik ñuqanchikta kamachiwanchik. Rinanchikpa, aleluya. Imapaqmi ñuqanchikta salvaykuwanchik? Kikillanchik kusisqa tiyakunanchikpaq. Arí kusisqam kachkanchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Kay pachapi ñuqanchik kanchik privilegiado. Amén. Runakuna nin, ñuqata niwan turiykunapa, manachu qampa problemayki kan? Kusisqalla kawsakunki. Hawkalla kawsakunki. Haykata nisunkichik qamkunata. Yaw qamkunaqa imanasqa mana waqankichikchu, kayna katakatachkankichikchu, kay coronavirus, ay chachallaw, imataq kanqa kay cierto terrorismo chayamunqa, imaynataq kan ciertochu kayna wasun, wakna wasun, imaynataq kan katakatachkankichik. Pero ñuqanchik imatapas manchakunchikchu. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Tayta Diosmi autoridad. Ñuqanchikmi kanchik autoridad, iglesia. Aleluya. Pikunatam mana allin imapas pasanqa, tibiokunata. Pitaq tibiokuna? Huk punchaw kachkanku Cristowan, huk punchaw aychampi. Huk punchaw aychampi, huk punchaw mundopi, huk punchaw saharapi. Chaykunata hamurusunki ham. Mana allinkuna. Chaymi ham kunan tiempokuna, sichu ham riyta munanki obra misioneraman, imatam ruwanayki? Imata ruwanayki? Consagrakunayki. Tayta Diosta mañakunayki. Pitaq uqarin? Tayta Diosmi uqarin. Pitaq nisunki corre? Tayta Diosmi kamachisunki. Pitaq yanapasunki? Tayta Diosmi. Manam kay obrapiqa qharichu, ni pastorchu, ni pipas, amén, uqarinchu. Kikin Espíritu Santo, kikin Tayta Dios, chaymi hamakinpi churakunayki, confianzawan kanayki. Payqa ninmiki, mana ñuqaqa saqisqaykichu, qanwanmi kasaq. Chaytam nirqa Josueta. Josué, aleluya, manchakurqa, Moisés wañurusqaña, hinaptinmi Josué, gloria al Señor, aleluya, manchakurqa, pero pay nirqa, ama manchakuychu, kay qillqallam, kay simillaymi, kay ham willasqaymi, kanqa sunquykipi. Ama qunqaspaykim chay hampa yuyaymananayki. Amén. Aleluya. Ham yuyaymananayki hinaspaykim chaypi kawsanayki. Hinaspaykim kasukunayki. Gloria kachun taytanchikman. Pay kasukurqa, pero kantaqmi huk hamkuna rikurankichikchu, ham kay qillqapi willakamun huk profeta. Tayta Diosqa qayarqa Jonás sutiyuqta. Amén. Jonás karqa huk profeta. Jonás rinkim, willakamuy, llumpaytaña huchapakuchkan Nínive llaqta. Chayaspayki willakamuy 40 watamanta mana, 40 punchawmanta mana huchanmanta wanakuptinqa, ñuqaqa qichusaq, castigo hamunqa, castigo hamunqa. Pero kay profeta nirqa, ma risaqchu. Ima ñuraq chay risaq chay Nínive llaqtaman, ima risaq chay llaqta huchasapa millay llaqta hina wañuchun huchampi, imapaq ñuqa predicasaq. Capazchiki paykuna huchanmanta wanarukunman. Huchanmanta wanakuptinqa Tayta Diosqa pampachaykunqa. Imayna sunqun karqa paypa, amén. Mana ñuqari icha qampas chayna kachkanki. Kay runakuna ñakarichiwarqa, kay runakuna chiqnikuwan, hinaya wañuchunku huchampi, hinaya infierno Satanaswan purichunku. Mana chayna ninanchikchu. Tayta Dios hayawanchik, akchiypi churawanchik ñuqanchikta. Quykuwanchik Santo Espíritu vidanchikpi. Aleluya. Pero Tayta Diosqa kay profetanta uqarisqanrayku, kamachisqanta kasukusqanrayku vidanwan tratarqa. Icha qampas ñakarichkanki, unquypi kachkanki, mana Tayta Diosta kasukusqaykirayku. Pero Tayta Dios oportunidadta qukunmi, Tayta Dios castigakunmi, porque wawantaqa castiganqa ñañaykuna. Castigota chaskikuyta yachay, humillakuyta yachay, wakinkuna hamurun castigo piñarikun. Ah, pero chayna piñakuptiykiqa maymanmi chayanki, munduman. Satanasqa hapirusunki, aleluya, qipaman kutichishunaykipaq. Manam qam kutiwaqchu qipaman ñañaykuna turaykuna. Mana qipaman kutiwaqchu. Ñuqanchikta Tayta Dios hayawanchik ñawpaqman rinanchikpaq. Tayta Dios yupaychanapaq. Aleluya. Manaña qam puriyta atinkichu, manaña riyta atinkichu. Mañakunayki, mañakunayki. Kasukunanchikmi. Kay apóstol Pablo qallariyninmanta pacha kasukurqa. Qampas kasukunayki. Aleluya, mana facillachu. Mana ñuqanchik kay fuerzanchikwan atichwanchu. Imawanmi atisun? Paypa atiyninwan, paypa yachayninwan, paypa fuerzanwan. Uyarichkankichikchu. Haykam uyarichkankichik. Chayham, aleluya, ni Tayta Diosta. Taytay, fuerzaykita huway. Taytay, yachayniykita huway. Necesitaykim, taytay. Aleluya. Chaymi, kichaykuy Hechos 20. Amén. Kay apóstol Pablo, compañeronkuna nirqa, amaña, llumpaytañam qamta presota apasunki, llumpaytañam ñakarichkanki, chayllapiña, amaña, imataq kanqa vidayki nispa. Pero kaypi, gloria al Señor, aleluya, apóstol Pablo manam, ñuqaqa hinallam ñawpaqman risaq, hinallam ñuqa servikusaq. Hechos capítulo 20. Amén. Aleluya. Llapaykichikñachu. Amén. Kaypi nin payqa. Aleluya. Aleluya. Verso 23 nin kaynata. Aleluya. Sapa llaqtaman rispaymi Chuya Espíritu niwan presuchasuptikim ñakarinki nispa. Ichaqa vidaypas ñuqapaqa manañam llumpay valorniyuqchu. Aswanqa munani Señor Jesucristopa kamachiwasqanta kallpachkaq hina kusikuywan ruwaytam. Hinaspa Diospa kuyakuyninmanta willakunaypaq Señor Jesucristopa kamachiwasqan cumplinayta munani, cumpliyta munani. Aleluya. Payqa wañuchiwanan kaptinpas nirqa, llaki hamunan kaptinpas, yarqay hamunan kaptinpas, ñuqa kasukunay Tayta Dios hayawasqanta. Si chayna sunquyki kanqa, Tayta Diosqa siempre respaldasunki, Tayta Diosqa manam saqisunkichu. Imaynam paypa karqa convicción vidanpaq ñañallaykuna. Manaña ñuqa kuyakuniñachu kikiytaqa, aswanmi ñuqa kay Tayta Dios kamachiwasqanta ñuqa cumplinay kusikuywan. Kusikuywanmi cumplinay. Ñuqanchikpas kay ñanpi kusikuywanmi rinanchik ñañaykuna. Kusikuywan. Mana ñuqanchik rabiachuanchu, piñakuchuanchu, manam llakichuanchu. Hamunqa sasachakuy, llaki hamuptinpas ñuqanchik apananchik altarman. Taytay, kay pasawasqanta yari yanapaykuway, kayta yari imapaqmi hamuwan kay prueba, qam yachankim imapaq hamusqantapas, palabraykiqa nin, imapas hamun kuyaqniykikunapaqa allinpaqsi, yachachiwayá, ñawpaqman rinaypaq, amayá mawlayasaqchu kay ñanpi, hinalla siguinaypaq, fuerzata huway, imaynam siervoyki Pablo, sasachakuypi karqa, presuchasqa karqa, hinalla rirqa, huk llaqtaman, huk law llaqtaman, aleluya, qampa qillqayki apaspa, evangelioykita apaspa, achka achka conviertikurqaku. Aleluya, manam Tayta Dios saqiwasunchu, si qam ninki, aleluya, Taytay servisqayki, huway Santo Espirituykita, Taytallay vidaywan tratay, kay evangelioykita apasaqmi, nispayki chiqapyap sunquykiman churanki, entonces Tayta Diosqa qawasunki hinaspam vidaykiwan tratayta qallaykunqa. Gloria kachun Taytanchik. Aleluya. Amén. Señorninchik Jesucristopas kay Mateo capítulo 28, 19. Gloria al Señor. Imaninmi? Chaynayá qamkunapas. Leechkankichikchu. Aleluya. Leeykuy, leeykuy. Amén. Gloria al Señor. Nin kaypi Mateo 28, verso 19. Chaynaqa, iñiqkuna, Tayta Diospa llaqtan, chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik, llaqtakunaman riychik. Qamkuna yuyachkankichikchu, imaynam apostolkunaman hamurqa Santo Espíritu, Chuya Espíritu hamurqa, manam yanqallachu hamurqa Chuya Espíritu. Chuya Espirituqa hamurqa kay evangelio nacionkunaman chayananpaq, kay evangelio llaqtakunaman chayananpaq. Manam Tayta Dios munanchu runakuna chinkananta, wañunanta huchapi. Chaytam ñuqanchik llakipayananchik, ama ayllunchikkuna wañuchunchu huchampi. Chuyayachun, wanakuchun huchanmanta, Tayta Diosta nichun, Taytay pampachaway. Aleluya. Sichu huchampi wañurunqa runakuna, wiña wiñaypaqmi paykuna kanqa. Maypi rawraq uku pachapi. Chaymi sutin infierno castellanopi. Chaymi ñuqanchik kuyakuyninchik kanan, kuyakuyninchik kanan. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik. Imaraykun Tayta Dios nin chayta? Tayta Dios kuyan nacionkunata, kuyan llaqtakunata. Chay llaqtaykita kuyan Tayta Dios. Maypaqmi mañakuchkanki? Siempre ñuqanchik Tayta Diosta kuyaspaqa, Tayta Dios sunqunchikman ima llaqta rinanchikpaq. Aleluya. Maytam riyta munanki? Sichu qam obraman lluqsiyta munanki, qam niy taytay, maymanmi, aleluya, rinayta munanki. Musquyniypi revelaway, sunquyman churay. Munanki Huancavelicaman rinaytachu, Cuscolawman rinaytachu, munanki Apurímaclawman rinaytachu, Ayacucholawman rinaytachu munanki, maymi chay llaqta. Taytay, pero mana munanichu kayna lluqsiy, mana almakuna kuyaspa lluqsiytaqa. Ñuqa chiqapuni tratay vidaywan, almakunata kuyachiway, almakunata kuyachiway, obraykita kuyachiway, qamta masta kuyanayki, qampim taytay confiakuna, ñuqa confiakunay. Sichu qam confiakunki aychaykipi, qullqipi, utaqa, aleluya, hermanokunapi manam confiakunachu. Tayta Diospim confiakuna, pay obran apananpaq. Qamkuna rikuchkankichik kay iglesia San Pablo, confiakuni ñuqa a Tayta Diospi, taytay, obraykita, aleluya, glorificakuy obraykiwan. Salvay almakunata, uqariy runa simi llaqtata, quechuakunata taytay, aleluya, allinta puni uyway, allinta puni tratay vidanwan, aleluya, sasaña kaptinpas, imanasqam hinalla wawaykikuna, imam pasan, Tayta Dios nin, manam allintachu kuyawan. Paykunapa sunqunqa kay munduraqmi, chaymanta wanakunayki. Sichu qam kay mundupiraq kachkanki, aleluya, manam lluqsinkichu qam obraman. Pikunam lluqsin kay obraman? Tayta Diospi sunqun, Tayta Dios kuyakuqkuna. Aleluya, Tayta Diospi confiakuqkuna. Santo Espíritu vidanpi kaqkuna. Aleluya. Payman kachun gloria. Gloria al Señor. Tayta Dios obran ruwayqa ñañaykuna. Gloria a Jesús. Amén. Principalmente kuyana Tayta Diosta. Kuyana almakunata, llaqtakunata, wakcha runakunata. Aleluya. Ñuqa nini taytay, imaytaq aparuwanki, mana ñuqa chayaniraqchu kay urqukunaman. Aleluya, kan llaqtachakuna, chay urqukunapi kan wawakunapas, chay chiri chiri punakuna, puna, chay manaraq chayaniraqchu. Imaynaraq chayaruyman. Tayta Diosta chay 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 llaqtakunapi, chay urqukunapi Tayta Diosta qillqanta willaykuyman, chaskikunmanku almakuna, waqakunmanku Tayta Diospa qayllanpi, ima sumaqraq kanman chay, Tayta imaynaraq chayaruyman chaykunaman. Aleluya. Imaynaraq paykunawan puñuramuyman. Aleluya. Qarachapi, qarachapi, pampachapi, ima miskiraq chay. Aleluya. Tayta Dios regalaykuwan sumaq kamata, miski puñunaypaq. Ñuqa nini, Tayta, imaytaq puñumusaq pampapi, qarapi. Huk punchaw ñuqa, aleluya, huk punchaw huk wata. Yaqa hayka watañach, aleluya. Ñuqata apawaq, aleluya, siervokuna. Ñuqa rirqani waka, wak Andahuaylas llaqtaman, wak uku llaqtakuna, Wajana, huk llaqtam kan, chaymanta huk llaqta kan, huk llaqta. Imas Ongoy, huk llaqta Roqcha, chay Roqchaman aparuwarqa. Chay Roqchaman chayarun, hayka riqsinkichik Roqcha llaqtata? Riqsinki Roqchata. Amén. Chay Roqcha, chay huklla kay riqsisqa Roqchata. Chay Roqchaman aparuwan. Primero aparuwan Ucubambaman, Wajanaman. Chay Ucubambapiqa sumaq kamata huwan. 5 estrellas nisparaq sumaq kamakunata. Chay wayqu patanpiraq puñuykachan chaypi. Chay 5 estrellas kamaqa pampaman chukakun, chuqakun chaypi. Pampapiña achikyani, pero chay huqcha, ima? Roqchaman chayaykuptiymi karqa campaña chaypi. Amén. Hina tuta tuta yarun lliw. Hinaptin paqarinñam risun, paqarinñachu. Ari hakuchik puñukamusun. Puñukamusun sir, maypitaq puñusaq. Kaypi, kaypi puñunki. Entonces churaykuwan huk uchuk cuartochapi. Churaykun jarachata, pampapi, jarachata, hinaspa huk frazada kayna. Aswan chiriruwan chay frazadaqa chay. Puñuykuni chaypi nin taytay, gracias, gracias. Kay privilegio ñuqapaq allinmi kay pasasqay. Chaymi miski allin ñañaykuna. Privilegio. Paykuna parlaspanku tutay tutapi. Amén. Velawan manachu karqa. Luz imaynachu kay velawan. Chay parlaniku miskillataña Tayta Diosmanta. Testimoniokuna sumaqllaña mikuniku chaypipas. Supata mikuniku. Aleluya. Amén. Paykuna esfuerzakunku. Amén. Visita kaptinqa paykuna maymantach apamunku quykunata, wallpakunata sipirunku, amén, caldo de gallinakuna mutichayuq, miski, amén. Tayta Dios chay mikuymanta o puñuymanta imamantapas Tayta Diospa presencianmi suma sumaq. Tayta Dios usasunki vidaykita, fuerza munqa vidaykiman, saqrata wischunki, ma unquqkunapaqpas, aleluya, mañakunki, hinaptinmi paykuna kusisqallaña quedamun. Ya riniñachu, amén, aleluya, obrerokuna niwan imaytaqsi chayamunki. Imaytaqsi Ucubamba llaqtata ñuqa fundarqani chaypi, amén, Ucubamba llaqtata chaypi churarqani, amén. Chay Pentecostal llaqtakuna kasqa chaypi convertirukunku chuya doctrinaman, allin doctrinaman, quedarunku chaypi. Hinaptinmi ninku paykuna wak ñañanchik Esther kayman hamurqa, engañawaranchikchu, imayna ñuqayku piensarqaniku pay pastorayku kasqanta. Saqiruwanku kutimunchu nispa, pero chayasaqmi, mañapuwaychik Ucubambaman chayasaqmi, chay ruqcha, chay wajana, chaykunaman. Gloria a Jesús, chaykuna llaqtachakuna, pero qam chayanki Abancay, Cusco llaqta, Ayacucho chaypiqa, ay, hotelkunaman churasunkichik chay. Amén. Ñuqa chaykuna misionera kaptinchikqa Tayta Diosmi usan vidanchikta. Llaqtachakunaman maymanpas ñuqanchikqa mana nichwanchu imaynata imata mikuchiwanqa, maypitaq puñuchiwanqa, mana chay pensamientoy kananchu, mana puni. Si qampa sunquykipi mana chay kanchu, sirvinkichu Tayta Dios sirvinaykipaq. Sichu sunquykipi kanqa, ari taytay pampapipas puñusaqmi, imaynapas taytay. Wakinkuna mana kanchu ima mikunanpas, chaypim yanukunku, ¿sabes imatam? Ah, supata, kachiwan, sara lawachata. Hayka mikurankichik sara lawata? Sara lawachalla. A veces nin harinalla, harina, harina. Harinawan ni kanchu ni queso, nada. Yaku, harina, sal. Imanta kay mikuchay, mikuchayku, mamay, mikuchaykuy. Kayta mikuninku, ah, miskim kasqa, allinmi, allinmi. Manachu habascha karqa chura, manam kanchu habas, ni quesillipas, man kanchu quesillipas. Pero allinmi kachkan, miskim kachkan kay mikuyniyki. Aleluya, kuska mikunayki. Kusisqa kanankupaq. Mana niwaqchu, ima kayta, mam ñuqa kayta mikunichu, niwaqchu, mana. Chay niqkunaqa manam chayanmanchu chay llaqtakunaman. Qamkunam, aleluya, yachanaykichik, chayqami privilegio. Ñuqapaq privilegio. Gloria a Dios. Ñuqa Tayta Dios, ñuqata chayachiwarqa nacionkunaman. Ñuqa ya chayarqani Escocia, Inglaterra, chayarqani Europa, chayarqani Israel, chayarqani Suecia, chayarqani, amén, Suiza, chayarqani Estados Unidos, achkakama Atlanta, Georgia, amén, Norte Carolina, amén, Nueva York, chaykunaman. Chaykunaman qam chayanki. Pero ari predicanki ya. Mikuyninpas huk, amén. Chawfa imakunaña chay mikuyninqa. Amén, ni miskipaschu anchaqa. Ancha chaypi mikuykuna mana ñuqataq gustawarqachu chay llaqta, chay nacionkunapi. Pero rini llaqtachakunaman miskitaraq mikuni chayta. Miskiraqmi. Amén. Churaykunku, qamkuna riqsinkichikchu pasita. Mutiwan pasi chay habas, habas pasi. Kisuchawan. Yachankichikchu? Chayqa miski miski. Chay pizzamantapas mejoraqmi chay. Pizzata riqsinkichikchu? Pizza. Ah, capaz wakin imataq chay pizza nin. Aleluya, pero kanmi pizza. Amén. Gloria a Dios. Entonces chay mikuykuna. Ñuqanchik quechua rimaqkunam hayasqa kanchik mayman chay pobre llaqtakunaman. Tayta Dios saminchananpaq. Y chaylla chay ruqchakunan kachkanña radio, kachkanña televisión, allin sumaq distrituña, luz lliwña karun. Amén. Gloria a Dios. Manaña chay wakchachu pobrekunan chayna karqa tierra, iman chay. Pista karqachu. Karqa chay trocha, trocha. Trocha carropas, ta, ta, ta. Ñuqa urmarirqani columnaywan, ay, chay, tay. Nanay, nana chayaruni. Chakiypas punki, punki chayarun. Ayacuchumanta carropi. Tukuy chay Huancavelica Andahuaylas pasaspa chay Ocubambaman. Chayaykunki, mamay, chayaramunkichu. Hakuchik, hakuchik. Iglesiaman hakuchik. Ay, Señor. Ñuqañataq saykuy saykachkani viaje, pero paykuna hakuchik, hakuchik. Hakuchik ya, hakuchik. Aleluya. Paykunaqa sumaq sumaq llaqta ñañaykuna. Llumpa llumpay kuyapayakuq llaqta. Ñuqa chiqapuni kuyani waka llaqtakunata. Aleluya, principalmente ama manam piñakunkichikchu Huancavelica llaqta, wak Andahuaylas llaqta, Purimac llaqta, masta rirqani chay llaqtaman. Imarayku mana chayanichu Huancavelicaman, pero kaypiqa yaqa llapaykichik Huancavelica kankichik, kuyaykichik qamkunata. Amén. Kuyani llaqtata, Huancavelica llaqtata, Cusco, lliw, lliw. Aleluya. Gloria a Jesús, ñuqa mañakuni llaqtakunapaq. Wak Andahuayla, wak Apurímac, Huancavelica, Ayacucho, Cusco, llapallan quechua rimaqkuna kachkan. Amén. Ñuqa graciasta quni Tayta Diosman, imayna Tayta Dios sunquyman churaykun chaykunata. Turiykuna, ñañaykuna niwan, imaynataq qamrinki chay quechua rimaqkunaman? Imaynataq gustasunkichu? Gustawan llumpayta. Amén, chayllaman ñuqa, a ver, lluqsiyta atinichu, porque oficialkuna niwan lluqsiwaqchu. Riyta munani, mana, mana, mana riwaqchu. Amén, mana, mana. Chaymi ayunanay, oranay, Tayta Dios punku kichawananpaq. Punku kichawananpaq. Ñuqa mana llumpaytaña llakichkani, ya, ya kay pandemia chayamusqanmantapacha riyta atinchikchu maymanpas. Qamkuna yuyachkankichikmi ma rirankichu, rirankichik, Brayman riranchikchu, sumaqllaña karqa chay, amén. Yuyachkankichu soltero karqanki Javier, chaypi enamorakuranki Vicky-manta. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Haykach pay enamorakuranku casadokuna chay obra misionerapi. Suma sumaqmi karqa chaykuna. Amén. Rirqanchik Paucar del Sarasara. Obra misioneraman riranchik, pero chayqa sichu kay pandemia pasarunqa risunmi. Haykam riyta munankichik. Instalamusun, amén, obrerokunata. Gloria a Dios, aleluya. Kuyanaykichikmi almakunata, ñañaykuna, turaykuna. Mañakuychik, amaya chiri chiri kawsaychikchu. Wak llaqtakunapi imaynataq chayna kanki, imam vidayki kanqa. Llamkakusaq manchay mana. Wakin imata rurachkanki? Arri terreno chaytam cuidachkan. Maypi terrenoyki? Ay, wischuy chay terrenota, Tayta Dios kachkan aswan qusunki, wasitaña man terrenotachu qusunki. Qam churakuy Tayta Diospa makinpi, iñikuy Tayta Diospi, ama tiempoykita chaypi pierdeychu, gloria a Dios. Amén. Amén. Castellanopi ninku están echando raíces. Imayna niyman quechuapi. Están echando raíces. Sapichakuchkan chaypi. Sapa lluqsiyman kaypi. Wasichaymi, wasichaymi. Amén. Aleluya. Pero chay wasichay, wasi, wasi tuñirunqa. Gloria a Jesús. Aleluya. Kuyay Tayta Diospa obranta. Decidikuy Tayta Dios kuyayta. Llakipayay almakunata. Ni Tayta Diosta taytay chiqapchu qam hayawanki. Quizás Tayta Dios hayasunki mana kasukunkichu. Mana kasukuqkunaqa manam almanta salvanqachu. Amén. Solterokuna casarakunaykichik. Solterakunapas casarakunan obraman rinanpaq. Aleluya. Hinaspapas kaypim qam gananayki almata. Amén. Hayka almatata ganarunkiña. Hamañakuchkanki, hamuwachun predicakuq, willakuwachun, willakuwachun. Qamri, imaytaq willakunki? Imaymi willakunki qampas? Chay llaqtapi qam uyariwachkanki. Ari, kayta compartichkanim. Ari, allinmi compartisqayki, pero willakuy, rimapayay, Tayta Diosmi kawsan, mañakuy. Chuya Espirituwan juntakuy hinaspayki, wischuy saqrata chay wasimanta, wischuy saqrata chay llaqtamanta. Tayta Diosqa obranqam ñañaykuna turaykuna. Chay llaqtakunapi ñuqa, aleluya, Tayta Diosman graciasta quni, mana ñuqa ñakariranichu. Wakinkuna qhaway kay apóstol Pablo imayna ñakarirqa rumiwan presuwan, pero aswan ñuqata chaskiykuwarqa sumaqllataña. Abancay, Abancay llaqtapi, Andahuaylas, wa Cusco lawpi, manam karqachu oposición, manam karqachu. Pero karqa oposición aylluywan, oposición, prueba, kay obra ukupipas, llumpay waqay, pero llaqtakunaman chayaykuptiyqa sumaq llumpay kusikuy. Amén. Gloria a Jesús. Maymi llaqtayki, Angélica? ¿Ah? Víctor Fajardo, huk llaqtacham kan, ima llaqtacha Ayacuchopi? Tarwi, pero huk llaqtacham, mana yuyanichu. Chay llaqtachamanmi chayayta munani. Amén. Iman sutin huk llaqtacha? Gloria a Jesús. Ayacuchomanta cercallam kachkan. Ruqcha, Chuschi, Chuschi, Chuschi. Pim riqsin Chuschita? Ah, riqsinki qam Chuschi. Chaymanmi chayayta munani. Imaynaya Chuschi. Gloria a Dios. Aleluya. Huancavelicata riqsini Paucar, Paucará, Acobamba. Iskaynin sumaq llaqtam chay llaqtakuna. Pero hatun llaqta. Ñuqa riyta munani uchuk llaqtachaman. Amén. Ari chay llaqtakunamanpas chayasun ya pampaña qunanchikpaq. Amén. Gloria a Dios. Chayay qampas. Uqarikusun ñañallay turallay. Sichu mana uqarikusunchu, aleluya, manam kanqachu qampa futuruyki. Manam futuruykichu wasichayki. Qawachkanki chaypi. Herenciata dejasaq wawaypaq wasita. Manlam llamkasaq juntasaq qullqita wasipaq. Wasipaq ari manam kanqachu chay Cristo kutimunqaña. Aswan iñikuy, mañakuy, urqukunaman riy kay San Pedropi kay kaypi kachkan, aleluya, Campo Blancokuna, wak 9 de octubre, tercera zona, achkallañam kachkan, quechua rimaqkuna. Aleluya. Pero qamri manachu colaborador kayta munanki? Uqarikuy niy. Aleluya. Qam capaz qam, aleluya, rikuchkanki kay San Pedro lawkunapi quizás huk local kachkan. Niykamuy kachkan local, predicanapaq, willakunapaq. Maymi ñuqanchikpaq Jerusalén, kaymi Jerusalén ñuqanchikpaq. Kay Jerusalén, kay San Pablo, kay templonchik Jerusalén. Chay qampa iglesiaykipas Jerusalén. Chay ukumantam Tayta Dios capacitasunki, hinaspa lluqsichisunki. Santo Espíritu vidaykiman hamuspa. Gloria kachun Taytanchikman, haykam alabankichik Tayta Dios. Gloria al Señor. Apóstol Pablo Roma llaqtapipas nirqa kaynata. Amén. Paymi karqa más, aleluya, Tayta Dios kuyaq, Tayta Dios kasukuq. Wakinkuna, aleluya, nirqa imaynataq runakuna ridiculizarqa, kay, ima chayta riman, imataq kay, chayna. Pero pay nirqa, mana ñuqa pinqakunichu. Tayta Diosmanta, Romanos 11, 1, 16. Chaynam qampas ninayki, manam pinqakunanchikchu. Imaynataq pinqakusun kay sumaq qillqamanta? Imaynataq pinqakusun allin kawsaymanta? Manam pinqakuchwanchu, aswanmi kusikunanchik, aswanmi rimananchik. Allinmi Tayta Diosmanta rimayqa. Apóstol Pablo nirqa, mana ñuqa pinqakunichu. ¿Sabes imarayku? Tayta Diospa atiyninmiki kay allin willakuyqa. Tayta Diospa atiyninmi. Llapallan iñiqkunapaq, llapallanpaq. Manam Tayta Dios hayapakunchu, amén, ni religioso runakunaman. Achkallaña religionkuna kay pachapi. Evangelio runakunapas huchampi achka kachkanku. Católico runakunapas huchampi. Gloria a Dios. Pero Tayta Diospa llaqtan, Tayta Diospa, amén, iglesianqa mana huchapi purinñachu. Chaymi yaykunanchik evangelio llaqtaman, católico religiosokunaman willananchik, manam chaynachu. Cristowanmi salvación. Manam mamacha taytachawanchu, manam kay brujowanchu, manam kaynachu. Kaytam riqsinayki, chay layqaqa saqrapam, mana allinpam. Chaynachu chayna, saqiy chayta, saqiy chayta, saqram infiernoman apayta munachkasunki. Hamuy Cristoman. Tayta Diosmi niman, llumpaytam Tayta Dios kuyan runakunata. Chaymi kay evangeliota rimachiwan, chaymi kay evangeliota willakunanchik llapallanchik. Tayta Dios kuyan runa masinchikkunata, quechua rimaqkunata riman, ñañallay, warmikuna, jovenkuna, sipaskuna, qarikuna, llapallanmi rimanaykichik kay evangeliota. Manam kayqa chay Tayta Dios ñuqata uqariykuni, warmi kani ñuqa. Amén, runa wakin qarikuna nin, imaynataq warmi predicanja nispa. Pero imanasqa mana predicankichu. Qam ninki warmi predican qamri, pero Tayta Dios manam tiempo kan, tiempokunapiqa paypaqa ni qhari ni warmi kanchu. Kaypiqa pim mandan, Santo Espíritu mandan. Pay munasqanta uqarin. Tayta Diosmi ñuqaqa manam churakunichu. Tayta Diosmi churaykuwan, Tayta Diosmi uqariykuwan. Ñuqamantaqa quizás kachkayman Estados Unidos, aleluya, o llaqtaypipas hawka tiyakuchkayman. Tayta Diosman gracias kachun. Amén. Aylluykuna, aleluya, kapuqniyuq. Paykunaqa, aleluya, kapuqniyuq. Yachankichikman chay kapuqniyuq kasqanta. Amén. Chayna, ñuqapas kani profesional, ñuqapas kani, amén, jubilación chaykunan, hachka allinta ñuqa hawka tiyachkayman. Pero mana ñuqa mandakunichu. Ñuqa mana mandakunichu. Pim mandawan ñuqata? Tayta Dios. Pim kamachiwan? Tayta Dios. Pero kusikuymi kay. Kusikuymi, allinmi, sumaqmi. Suma sumaqmi ñañaykuna, turaykuna. Allinpunim. Haykam qamkuninkichik allinmi kay, kay kawsay, allin kawsay. Ñuqapaq allin kawsay, suma sumaq. Manam kanchu, aleluya, si ñuqaman niykuwanman, pipas kaynata pagapusqayki, hamuy kaypi, qam kanki directora de colegio, qam kanki ministra de educación, qam kanki kayna carguyuq, kayna kay, kay, kay estadopi o kaylawpi waklawpi entidad privada maypipas ñuqata qayamuwanman, mana ñuqa chaskiymanchu chayta. Ma ñuqa aswan ñuqa saqirani chaykunata. Kay Tayta Dios servikunaypaq saqirani llamkaykunata. Aswan ñuqa kunanqa munani almakuna salvakunanta. Tayta Dios glorificakunanta. Munani Tayta Dios obrerokuna kay último tiempokunapi uqarinanta. Manam penqakunanchikchu. Manam flojo kanachu. Manam kananchikchu qilla, qilla, qilla. Qilla mañakunkichu. Amén. Manam atinichu. Manam nanawanmi muhuy, nanawanmi ñawi, nanawanmi mañakuptiyqa mana atiymanchu saykuni. Aleluya. Chayqa quedarunki chayllapi. Imapas esfuerzowanmi ñañaykuna. Imapas, aleluya, hatun kuyakuywan, hatun voluntadwanmi. Mana, mana iskayrayaspa, si qam ninki, servikusaq Tayta Diosta, huk semana ninki, allin, huk semana ma atiymanchu. Mana valinkichu, mawlam kanki. Pero si qam ninki, kunan servikusaq, chaymanta servikusaq, hinalla servikusaq. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Hinalla perseveranki, perseveranki. Tayta yanapasunki, Tayta Dios, amén, kuyasunki, Tayta Dios, amén, agradakunqa qanwan yanapasunki. Manam quedarunkichu. Sunquykita riqsinqa Tayta Dios, qam munasqaykita, esforzakusqaykita. Pero si Tayta Dios qawanqa vidaykita, amén, relajuman yaykusqaykita, qilla kasqaykita, Tayta Diosqa munanchu qillakunata. Qillakunaqa Tayta Diospaqa valientekunam, allin fuerzayuqkuna, allin Tayta Dios kuyaqkuna. Gloria al Señor, aleluya. Haykam Tayta Diosta amén ninkichik. Aleluya. Amén. Apóstol Pablo karqa huk discípulo, Tito sutiyuq, chaywan tukusunchik. Amén. Tito, Tito. Aleluya. Amén. Tito kachkan. Amén. De Timoteo. Aleluya. Amén. Tito, capítulo 2. Kaymi nin kaynata. Apóstol Pablo nirqa Titota kaynata. Gloria a Dios. Aleluya. Poder en Jesús. Alaba y Tayta Diosta. Amén. Amén. Kaynatam nirqa. Qamqa, qamta nisunki. Qamqa chiqap yachachikuyman hinayá yachachiy. Castellanopi nin sana doctrina. chiqap yachachikuyman. Maymi chiqap yachachikuy Tayta Diospa qillqan. Tayta Diospa qillqanta qam mikunayki. Desayunupi, almuerzopi, cenapi mikunayki. Miski miskim Tayta Diospa qillqan. Wakinkuna mana munanchu mikuyta. Imaynataq mikusaq? Leenayki nichkan, ñawinchanayki. Ñawinchaptiykiqa yachayniyuq kanki. Ama llutanta rimanaykipaq. Ama wakinkuna hina umaman hamusqanta llutankunata, wakinkuna riqsinkichik predicadorkunata. Imata rimanpas. Satanaswan usachikun. Pero ñuqanchikqa manam chayna predicachwanchu. Predicananchik, aleluya, chiqap yachachikuyta. Aleluya. Chaymi mayor señorkunaqa kananku allin yachachiniyuqmi. Pikunam kanqa allin evangelistakuna, allin yachachikuqkuna. Aleluya, respetachikuqkuna. Amén, kananmi autoridad kay palabra willakuqkunapaq. Yuyaymanayniyuq. Aleluya. Allin iñiyniyuqmi kanan. Chaynachu qam kanki. Kuyakuyniyuqmi hinaspa pacienciakuqmi. Aleluya. Chaykunam Tayta Dios qillqan qam chayta willakunaykipaq. Gloria kachun Tayta Diospa. Amén. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Kachkanmi achkallaña Bibliata leenayki. Allin obrero kanaykipaq, allin obrera kanaykipaq. Ima allinraq kanman qam kunanmanta niwaq, Taytay, manam pinqakusaqchu. Kallpanchaway, yachachiway, hamuchun Santo Espíritu vidayman. Decidirukuwaq. Haykam decidikuyta munankichik. Sayariykuy ñañallay, sayariykuy. Gloria kachun Taytanchikman. Aleluya. Ni Taytay, ima sumaqmi qamta servikuy, runakuna yanapay. Llakiqkuna rimapayay qanmanta, Taytay. Qanmi vidayta cambiarqanki. Chaynam ñuqapas munani cambianaykita. Rimapayay Tayta Diosta. Aleluya. Irrebebey kima ribayase. Hatunmi kuyakuyniyki, Taytay. Allinmi qam hayakuyniyki. Ima sumaqmi, Taytay, runakuna waqaqkunaman, llakiqkunaman willakuy. Ima allinmi, Taytay. Urribiki así me bebé. Yanapaykuwayku, Taytallay. Juntay wawaykikunaman chuya espirituykiwan. Juntaway ni chuya espirituykiwan juntaway. Aleluya, aleluya, Taytay Diosllay. Aleluya, maymanmi risaq. Maymanmi risaq qam yachankim, papallay. Aleluya, Taytay, ima ruwasqaytapas yachanki. Yanapaykuway. Churaykuy Taytay vidayman sunquyman hatun kuyakuyta. Kayna kaspayqa manam Taytay lluqsiyta atiymanchu. Almata ganasaq kay llaqtapi. Aleluya, gracias Taytay ni almata ganachiway. Usay vidallayta papallay, mañakuy, mañakuy. Gloria kachun qanman Taytay. Gloria kachun qanman. Taytallay, Diosllay. Aleluya, aleluya. Chaypi niykusun Taytay, qanmi riqsiwanki. Imayna kasqayta. Listullañachu kachkani obraykipaq. Imaynam ñuqa kachkani. Vidaywan tratay, papay. Riqsichiway vidayta. Kuyachiway obraykita mastaraq almakunata. Aleluya, aleluya. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachankim ima munasqayta, yachankim pensamientoyta, yachankim ima ruwasqayta, yachankim ima ruwasqayta. Taytay, qanmi riqsiwanki, yachanki. Ima munasqayta yachanki, pensamientoyta yachanki, ima ruwasqayta yachanki, ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq papallay qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Taytay, qammi riqsiwanki, yachanki ima ruwasqayta, yachanki pensamientoyta, yachanki ima ruwasqayta, yachanki ima ruwasqayta. Maymantaq risaq qayllaykimanta, maymantaq risaq qayllaykimanta, urqu puntaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki lamar quchaman chayaykuptinpas chaypim kachkanki, qhawawachkanki chaypim kachkanki, taytallay, qhawawachkanki. Ari taytayni, qhawawachkanki. Imayna kasqayta yachankim, papallay. Irrebebeyki ase. Papay, uqariway, ni uqariway. Taytallay, yachachiway qillqaykita runa masiykunaman willanaypaq, kay sumaq kawsayman yaykunankupaq, amaña waqanankupaq, llakinankupaq, amaña chinkanankupaq huchanrayku, taytay. Gracias, papallay, gracias. Aleluya, aleluya. Gracias tan hunchik taytanchikman. Aleluya, saludukuna chayamuchkan, amén. Gracias kachun. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Amén. Kusikunchikmi, saludukunawan haykam kusikunkichik. Gloria a Jesús. Amén. Ari Huancavelica-manta. Aleluya. Gloria a Jesús. Panamá. Caleb Ovaldea. Ovaldca. Panamá. Suyu Panamá. Haykam kusikunkichik. Tayta Dios saminchachun. Llaqta masinchik kachkan wak Panamá lawpi ñañaykuna. Tukuy lawpim kachkan. Luis Pariona Tayta Dios saminchachun. Gracias, saludoykimanta, hermano Caleb de Martombillo, Emilia Lizama, Mari de la Cruz, Nelly Ruth, Aima, Rosa Robles, Wilmer Nawi, Tayta Dios saminchachun, Marley Carrión de Manchay, haykam kusikunkichik, Manchay llaqtata Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Ruth, Ruth Mari. Aleluya. Ayacucho lawmanta, Ruth Mari Torres. Ayacucho lawmanta. Eli Auquipuma, Cusco, Ancahuasi. Tayta Dios saminchachun, Cusco, Ancahuasi. Amén. Juan Fran, Gabriela Ramos, Adelina Montes, Pampas, Tayacaje, hermana Adelina, pasachkankichu, Radio Betel, saminchan, haykam ñuqanchik, aleluya, napaykunchik. Aleluya, hermana, gloria al Señor, kusikunchik, Adelina, amén. Hinalla lluqsichu Diosninchikpaq qillqan. Radio Betelpi, amén. Adelina Montes, Pampas, Tayacaja. Kuyanim chay Pampas, Tayacaja, sumaq llaqtam, amén. Susana Guevara, Tayta Dios saminchachun, Nelson Ramírez, Vitalina Chunoca, Pariona, Luzmila Machacuay, Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Jerito Vargas de Chile. Amén. Tayta Dios saminchachun Chile llaqtata. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Amén. Haykam Chile tariyta munankichik. Argentina law tarisun ma mañakuspaqa. Qamkunamam chay piensankichikchu, aw? Piensaychik chaypi. Amén. Chayasunmi. Liliana Chilquillo, Huancavelica. Amén. Kananqa achkallaña Huancavelica hayaykamuwanchik. Kuyaykichikmi Huancavelica. Amén. Juan Wajaychuco, Pampas Tayacaja, Huancavelica. Daniel Taypi Unoc. Amén. Chaymi qamkuna, qamkuna Huancavelica llaqta pasanaykichik kay nata ima sutin? Lin sutiyuq imam? Compartinaykichik, yachaspaykichik. Huancavelica, Ayacuchanukuna, Apurímac llaqtakuna, amén. Kusikunchikmi ñañaykuna, un abrazo para todos. Kuyaykichik tukuy sunquywan, gracias mañakusqaykichikmanta ñuqarayku, kaypim kawsakuchkaniraq, aleluya, Tayta Diosrayku, kay iglesiallarayku, amén. Tayta Diosman graciasta quni. Qamkunarayku, Tayta Dios yari uqarisunkichik. Llapaykichikta. Cristunchik kutimunqañam. Kayllañam Cristunchik ripukunanchikpaq. Amén. Haykam saludaykunchik. Amén. Despedikunchik kunan hora. Amén. Llaqta masinchikkunamanta. Amén y amén. Alabaychik Tayta Dios.